وليكم الله والله بكل شيء عليم. لا إله إلا الله استجب لنا. لا إله إلا الله حتى تخرج روحنا. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. وما محمد إلا رسول، ما كان محمد أبا أحد من رجالكم. فآمنوا بما أنزل على محمد، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنك أنت العفو تحب العفو فاعف عنا يا رب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صاد. الله أعلم بمراده بذلك. القرآن. الله تنكنات القرآن يا ذي الذكر. كينغني واجبن دونكي. بل. كنين أجابون كنتني ما الأمر كما قال كفار مكة من تعدد الآلهة. كنت القرآن يا قرآن بين واجبن لنا مكة كون يغلا هم بيغني أنت كم غري كني ماني تكا منين غبني أنت كنوا بل أورا الذين يمبين كنا كافرا في عزة. كنا دندرا دو حسن ديني وشقاق. Iwo bogo bogo indo konna unni iro alla faren na ganna lato kana untana maniya i hasan dini garinya kamma tabakin kallen kamma nindu hungu to ngunda i i wa hinsun gay bismillah. كم Anga bonta هلكنا ogo tunga ngara kem balagi قبلهم ma min من قبلهم makkan kon kanin من قرن. Nille jaman dungonunga فنادوا kebirenga yanga ngati nyankawati ina gangu gangunni ولا alla ti ke wakati manya حين مناص aywa ke wo gangunde pakati manya wuri pakati ngade wala talhinu hinu manas ah gangundi wakati adangile yanga ngati nyanka wakati kembe ti wuri wakati ngade. عجبوا Adi makkan kon kai himaniya an kuyani kai hinga ya am munzirun gongonda na lekunga منهم iwo an me sere nan gongo tango gundini yimbe ngono igen alla harenga kyani kai. وقال الكافرون كسامر مكة كافرون دي هذا كي ساحر كروتندانا غارانتانياني أجعل akenda kamanun suya آلهة kaman إلها kamaniya واحدا kamambane إن na هذا kamanun suya kamambane لشيء keni hoya عجاب. A ke kai hiyagun kai hintenni de awi digambanen di o ma ke memugu hari jaman pananga Isa serunti alla wono Isa ni harenga kitabe nga ma nga kunti sikwani o ida garanto na khalim Musa serunti alla wono Musa ni harenga kitabe nga ma nga kunti hilwani ka ken kalle ke o ma ke memugu alla haren ni ke alla ni bani a o ma ke memugu o ma ke memugu i garana iri me garan don kalle nyam Isa mata alla ni hilloyi Musa mata hilloyi. Bismillah. قد ملأوا Ate jama wurugen dembayi ga diga منهم awa ne jam ni makkan kondi ya mingalenya ya mingalenya ne jam ni awa idiga nyeni alla fa sallama Abu Talib An. Sayyidina Umar ga tuwi ken qoto Quraish kama mo sir mo sir mo sir ida me ka huma me tampille ado soro karagi Makka kanan ka kanan ka kanan ko ija Abu Talib anya no krisengal lenki anya ni o kanan kenga kebire Muhammadu ga kamana kebire dawari o qawyu de belle mundo ya garundo komundo hakrallo angato kebe o hay gari annan kiti o da naga anya wa khil men Abu Talib da Allah faran kari atinga ga golle me an surum pay gari tiwa munda agan gemuhidi aywa maga bari qallenga ballen suide Allah faranti ina munda na maniya iti ori me anno borinun togono o an kadan kaman toko mago borinun ka on ta hokon nan dan kamanda e ati kebirenga karen kebari ngenda dunge kenga aga kahano dunge ne digambani ndawa digambani pe arabu sonya na ga hoyi arabu kambu mbali suworno aga dinandi e iti digambani ganda ken yokuda haranga di digamutani arabu sun yokuya Arabu kambali su ka humanden na loku dinandi haranga idiga mutani Allah farenti da qulu la ilaha illallah karakoti la ilaha illallah tungubbati tunkanta ma Allah igrinten pay Allah hay gri mo nya laga mi oda yere an ati idigande mo musu kebira kadiga idigande kadiga wodini meda wasbiru awan sabari ala awa bori alihatikum batiyen kamma inna hadha aw mana kebi ko te Allah ni bani la ilaha illallah kini huwa ita yuradu awa munda okuna ko ma sami'na okuma mugi te Allah bani na umma awa dina bani o ma kebe mu isa serunga o ma kebe mu yahudiya nunga in Allah bani hadha adan ke diga mi manya ikhtilafun ma ganta awa kutun tenyani na kutu unzila yongola nyani dhikru- Allah ma fikada dhikru ayabani worni katikani ka annahu humrun farrat min qaswara ikoro anna to harunga nawru gundum harunga nawru jardenga la ilaha illa allah amma kayin ko Allah wa sallallahu alaihi wa sallam ke wakati ya ayarni makka daiman mukum makka aw yarendo mukum palle aw buluntungi qulu la ilaha illa allah tuflihu qulu la ilaha illa allah tuflihu qati la ilaha illa allah agana taqdare kita ana kya konnita abu jahl wa yarendo da halle awatunen innahu kazzab innahu muftir ليس إلا ساحر ليس إلا شاعر أو كرانا كنا أو كرانا أهلي يا سبحان الله غارانتين أنت تهوتني كرتين دانا أهلي يا غمون دانا نيني سوغانا نيني الله فارن قوي دورا قد لا إله إلا الله أنا تقي كده كودا أهلي كان الله يكون القرآن دائما الذين يسعون في الأرض فسادا هكذا إيسو بين سنة هيمبون نتا إيسو بين سنة كيني وهر كلينكي كم غباني ياون أجا سرقني مع الله ينبلي أنت سرنا إبليس المغابرا أريد من دانو أنت سرنا بسم الله أنزل الذكر يلي إلى واجن ينقني أكيم باني هنكني الله هن ينقا أكيم باني أكودو مينغا أنت كسويا أنت حسويا وأنت مغادينوي كين ينقمو بل هذا مريم فقر النجاي الله هن تجندي فضل الله يؤتي من يشاء والله ذو الفضل العظيم الله فسون داو عند لونغا مغبي سربي إلى أن ينكني أنت كسوسوي الله من تجندي أنت فسمون دوي الله من تجلي خدا مغادينو يا الله من تجلي عندنا على نهم يكون بيدا أو كينيانا بسم الله أوراهم أدي مكة غونا إسكندرية بلينج هيمون نجلي وهاي كقرآن غير الله إما سعيا كينيا صابوني هم بيدا غري غري كين غاران كتو بل أوراهم لما يزول ima temihina عذاب yangan katayen ngade indinke yangan katayen ntemu Allah farenga di ho ho tungni أم awara عندهم njeti خزائن عندهم خزائن رحمة am ربك kaman bahille men saw an kaman pinne bahille men yeni magawa العزيز kengani nindananga الوهاب kengani kuy nindananga anu ni mago Allah kuyini Allah ne manini Allah be gani aziz wahab kuyensu e kebrenga bahille men ngana ya magani kebrenga annan sago mutu anna kinan sago serenga e kebrenga kenga damma nandi a unzila alayhi zikru min bainina anta bana kengo honga maga bahille men nga maga annan sago mutu anna kinan sago serenga kenga damma kebrenga an gula Allah togoni al aziz ayani wahabu himmel na lungada awa kini ikome bexa galli ada inda alli ke ñankani bismillahi am awaran لهم ملك yalli kammu السماوات marandenŋoye kundangani wa ado muñe marandenŋida ado himbe kengo kammundo muñe naxa ayi kenti maxa indati yaho ke birenga faliyartaxo in kusaga sege الأسباب kammun killunde ke birenga ido wahayi nalli Serebe ga lida ikrise i hungume i ho fasamonte ina gini kenga kebra kenga ntima kebra kamunu ni alla ya hoyi wahayna ya maga aga lumu alaina kini komebe arakine jamu kirana awi ikunti man jundum ma kebre ati ikunni kurinnyugu tugunane ya awa yerengade inan ken kuta ikunna logo kendi ikunna ken kuta ikunni minna logo kendi mahazumun wa kurebe gani ga iqosontenne nan kahu kahirin jaman su kahumantenga kahirin jama o jama nawtu gilli nabillahi nuhu yakata alla farenga timmenu gara harun kutare iga qose mogo be de e kahana kapakeni i minna logo kendi bismillah قوم نوح أدنوه سرون غارن قدو يكون كاني النبي نما وعادلن قونغا كتندي يكون كاني سمودلن قون كتندي يكون كاني وفرعون أر فرعون كتندي يكون كاني كيغاني تونتي غومينغا فرعون غاندا بوتانغوري أكاسو بوري أنان تانون دان كيتون تونتو na giden ngaran awa anna gamun angili meni manga kara ke ba nyaga di tonte gume قارمنا بسم الله ثمود رانكم قدين هارنا لوط سرنا لوط كدا جل دونكون شعيب كدا عتي كسو واني كاهرين جمعنا كسو كهمندم مانيا ميغدا هارون يا غاران كدو أكنا كمو يغدا هارون غاران كدو نجي يانغان كتي ناجبي وما ينظر هؤلاء كما كان كنت تنجري إلا صيحة ما كان تقارقن قارقن إن كم بانت ما من فواق أي دغنا ساغين دا أدغني ولا فواق من قمون دا نغني قمون دي أكتين سجنتين نا يانكانتي دو كومبوم باتي ولكن فواق أي ما كامل دي الله غنا لامر نيرغا أنتو كوي قمون دا نغنتين ساغنتين دو أي يانكانتي دو كومبوم باتي ما من فواق شرو دواني عني أسني فقالوا يراكم آية ينور فأما من أوتي كتابه بيمينه أو نصوت الحقة دي إلا ركودا إن سربي قلين كهتين كني تي تينا أو كم خيرين كوني لكن يغلين كوني إن هم بيقلين كني تي نوغينا أو كم سنون كوني أروك الله غير مرتاح يا آية جيانكا ما كان كنتي ربنا يا كما أجل قطنا وأنياغنا أن أقول كتاب كنوني ناكينو هدوناني لا غرا كوتان كاني إذا كنت من استهزاء لا غرا كوتا أي ما تمكن أنا كينو يفلير عندك كراما تانتين عندك كراما تانوغنا كم بتانغو وندينيا كن أو وندين وسانا كينو يفلير هم بيومنا كنا يا عظيم بسم الله الله جمع العالمين دي صبر هو سكما إذا كن كوني إنه هو صبر أن نسمي أبو كم يومنا كن غنيو كم داموري كن بيغني نيم قبل دونك أروسم بقبل دونك سمي داموري إذا تورا بسغي أري سي أري هنكماو أري تونغاو قنون هون ساقم كبيرنا سمي كين sembe ñaadi alla batiye sembe awo kota minni awo kota sumunu wuron taxanden sikki taxandi sikkanden xenxe taxandi tumundi awo ken xana sikki alla da keña dawuda la alla ngati sembe awo batiyen sembe nga parce que ñoom kinni huwaye ana komi lemini ña komi awa sufiganwa koni moxo ɓe an ganda xorondi ti moxo be a ñana kini na koy dori xayña an ganda natali himbe a kawana kini awa komi guma xay an ganda dogiti himbe awa kawana kini wa ñonki xani ke moxay hadamadi ñonki alla la taga hi kay hinte hadamadi men law hon suda alla moxon suda an ganda an ñonkin domini himbe wuccinne an go domine Allah sallallahu alaihi sumen posre ñani nabillahi dawuda asumu moga kinya la da dina sumen suya Salle mo be galle alla alla daga kini nabillahi Dawuda salli mo to kenni maniya anda kota mini aw kota sumun aw wuron taganden sikki aw tagandi sikandi kana aw wuron taganden kenkene aw tagandi sikandi aw ken sikki aw tagandi tumundi aw ken kenkene. Koni mogo tanga wono ati awo wuron taganden kenkene aw tagandi sikkandi aw ken sikki aw tagandi tumunden kenkene banga du keni koni mogo ya koni mogo bane ni aw tagandi nya sikki ma du keni bane gelle singa ta taganden kenkene aw taganden sikki keni aw tagandi sikkandi aw ken kenkene aw tagandi tumundi aw ken sikki inda me qatna de bire yugonuma awagi la ke mo agani himbe kenkene wakati yugo aw ken sikki wakati late anda wutina kenga awa harawo parce que wurun taba bire yugona wurongo gilono bire yugona wodi la kane golle kena ke mo sikku hilli ado konko bane bira be wurongi lengane konko konko bane aro sikku hilli bira be wurongi lengane. بسم الله إنه أدنى بالله داوود ساغا ساغا نيني أو تونغا ولا جيدون غايا كابا داوود أي وسبحان الله نغنيا نا سبحان الله نغنيا نلا مولا نينا أدون صوبان قراي بوغاتنا والطير أورا يلون غايا وكهم ميك أدغني ati yelu ndo gilunga isoni saga saga nai awa hin konninda Dawuda gana himbe koni iwo saga nadi wasadadna mulkahu awwabun iwo saga ni alla dangani katta alla batiyena katta alla subhanahu wa ta'ala konninga wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum allati hunsu asu alla garamunda magamgobe in alla hinko iwanyana kimmo gondi tinene nyime la halam bane kabari an kuntay kanne gumuku bismillah ashadadna mulka oda Dawuda hangan ligana qotonni oda Dawuda ko annabi nyimma umma ruhinto umma aw diga min wala ngalayenga aw billah hangan qotoyin sembenga kurini ngabe tangandana ngabe aw gilli nabila Dawuda awo batini no ko be wuro wuro tanji ke wuduni wa tangana kina batran baane ya wuro ken ko manan kurini wo ko na gam pakal ga kesu kema kaba anya alla komenga alla komebe alla rahi ko qur'ana bi kema kaba anya ku fandana serebe an kita yendo an panka ma gonga ndarando alla nawa la ara ko da Dawuda ni misali men agara himbe ta ma metta ila ma siga an pankan do an panka ma gonga an kita yenna lando alla nawa de ku janda ma bismillah. وهل أتاك نبأ الخصم يا رسول الله ngeti kitalem mon kebare langawa hal kini li التشفيق نانقم لكتا هم وينا أدو كاي هنين في قصة إلي برنيا تصوروا المحراب كي دلمو كودا أيوة مسيرين كوبي إلى وتو يمرض اللقينا غادي كبرنا كين كان كاي هتنا إلي أتين برنيا إيجارو نبي الله داود كما داود قصد كانوا قل جمع أو قل كيتالم ويا إتي داود دعني ما كانوا خصمان أو كل كيتالم هليا الخصم أن تقوم سربان ولا فنم دعني هذان خصمان اختصموا في الله يعني جمعوا هلانو بس جمعوا كل مو إذا دخلوا أما تدخلا ففزع منهم أما منهما لكن ورنا أسروه اللي مارسني جمانه الله بان مورو كبتة Jama bani mo ke batte bo mannan a kanundi e ke mello imaro do laqena laqenga tangandengo mo be o tanni ke wuno walli laqena kun kata kenso dangene kambo wona ko mi mutuna lingi kam sere bane soro hilli o kana kam itima kam kitalle mu nyono بعضنا o yuwa hayga yadan o magandi or annan ki o nagandi ti tonga magat aw ma nyengede annaw kanna katta kille naganenga ori melikini إن هذا أنو تفسير قصد قابي ولي قصة نقول من الإسرائيليات إسرائيل عن قصة يعني تنداونا ديمونا يقولون دعان دهوي سابودا يعرف يقولون كم ما كين يقولي داودا را على هيرنيا مغبي أبو يعرف يقولي هيرن غولي كامبين نخوبي كده على هيرنيا نا ورا جلنا مغبي أبو كلا أنا كروات كبي إنا يحكي يقولي كين يعرف باني أبو كم ما كين كودانا تيتان كبي أبو يعرف كبي وداودا ما awa ni kalle ke timani kame watike golle aw tafsir qasi gabeli wa sawaban tadi la yamutu bisatu ila sawab sawaban tadi mutlaqan wa mutlaqan aske kunni huwa Allah wala sallama atoda ngani inda himbe kona gada yahudiya nu nasara nu aw wotini o toŋondi ti aga kitabinga o toŋondi to kitabinga kama yikuta la kama ti gare bon kebirenga iganda himbe koni kena mani koyni tuñonde jamba jamba ni muhali ni khifaren su hakendi tuñonde ni muhali nga su hakendi ande mu nyum khifaru asu tilemunte nyeni asu tongunte nyeni on ken jamban do nyengen ta ko nyi kebla ken muhali ni haken yo hera nyana doron himbe go o aqidan tusene himbe go katini aqidan o islam ko aqidan ni ande mu nyimen do khifare asu tilemunte jamban ni muhali asu haken gare kute ni muhali asu haken nda ho mugondi ma kinyandi kenni muhali nga su hakendi kunati wajibi ni daka itayne yo anga nda ho ko ni kenni himbe go ken jambanta kon koy ni kebiran o ni ken gare ni to bane o islam ba onda koy antanya na jambante boke saura kun su ga wono woni kuna mel israiliyat دائما كنا هي وارتنتا هم يقولوا حقر لهم بنوني إسلام أو قسمه قلي الله سلينا قلنا سوفنا باني أنسى لين دانسو نو أنسو من دانسو نو أن تانيم بتو ما كوتا مني أنغورين سكين الله ناني أوام بحر لاندي أنا من دو كفار نغونو كني جامبانتينga ما كني غارانتينga ما كندا هم مغوندي أماك نيندي أنتار باني سورنادا يوامنا كيارو حقر لاندي إدان تنوونو awon ma aqida la sidini ko sababa ala kanu himbe ke jaman kataro no kati ke do kobinga ke alla yime gara himbe koni ona ken teringa qadiyan bi do hotana ken palle tigerinden tali talmihun tali isharan tali ala himbe ko mo ara ko mo be yene kinye ora me tonya ora nan kiti aywa ma nyinge de anna ton koda bismillah inna hadha atike akhi keninge akhinye oso dina bane de law tis'un tankam bedo kabuwa dangane na'jatan law tis'un wa tis'una tankam bedo kabuwa dangane na'jatan adaba ولي نعجة واحدة داببان كمغا فقال awa daba be himbe qallen kame tangabe ka boatin dangani أكفلني an qallibane ken sanka won nogondi وعزني awa azzani وعزني ni mali ني o sehe sehe nogondi arin qelebu fil khitab arin qelebu digaminde asehen gabo anene wodna den qallen min qallibane ke wari magamine ina ni qallen timmandi o koni sehenan sehenan sehen qaren qelebu digamin nogondi digamin sigiti maniya har o gandare kiti kiti mutuna kinge o kinyo no gani bismillah قال نبي الله داود أكيد لمن دغني لقد ظلمك دان كنابو أران تونيني بسؤال نعجتك تي أن دابا بي أن دابا يارين باني كي نياغاندينغا إلى نعاجه تيوا كبكتي تانكبندو كبو أران تونيني فإن كثيرا أتي جمان بوغابينغا ملك أو نيامي لامي لمونغا ليبغي بعضهم إيوانو يادنا إيوانو كما ما ganda nyami nyami lemu benu iga tomunni igara golle igara golle surun golle ma hum kunna lugale kun gonta gaba akira o kebringa himmenu gara bani ke koni tira akitindi duya tara kiten kuti dukam e ke ga tanka bedo ka buange magange dike kalibani mango ko mana heren kutu mo be anga wakalle o kebra anda kile mutan dukam de kebiringa ti ande gamni awa ay mira tunan ti ira golli burenya bon akada atubi alla la tubulliga awu manyenga wo ande gamni e ho kay senu ndiniti aya ganjinga mas sokungo bakatai wa hakada wa hakada falyakun qadiya ya garin problem kon tano kinga o adio isren wonaga mago here yana makingo kala kenta mutlaqan in qora kenda ibangin nan qora kenda e ngedro hadi haramare min mi ma ya islami mi ne hore modu ne kenya na hore modu ni kapalle mangalla ikarahinga kusawre ina yakin ta halle islam ni mehde horen ta dun kinga horen ta dun kinga qille makni islami qille makni annabi nyimme khairatullah alla tago sugandin to tago honundi lakin muhalimin kin muhalimin hasha alla ra ko ni mo beta dawam bigen بسم الله وظن داود أدي داود را دانكناغون أنما أقود إجراميا استغفر ربه أدي كمان قفر جيس مندو عقنو قرنغوري أنا غني والمسجود أنا غني وأنا بأساقك الله تعالى الله أكبر فغفرنا له ذلك ولكن غفرنا بالله داود دغني إن له وإن لزلفى أناتو أيوة ساغمو تينتو مو داود دغني عندنا أغتنغن من دين دونالي فحسن مآب أرساغ مغسر مو داود دغني أو الآخر دونالي على الآخر يا داود e ara kibrin aramani aramani dankana uti jarabi so e soro hiliranga kitan hil banin di qallenko amma banin qallenko anda kitan kudu ongila kuni banin ni qallenko banin qallenko ndino Akhari iqallen ko an kenda na walangala atinda ga diga mun fa azzani fil khitab aninga qalabu diga mindi aywa hulani al qamu an qamu annan qallen ko ala kenda balwa dawda kimi ba ne wase ki firan un po bure kita nan kama wase kizra mu wajibi nyeni kita nan nan tirinke tamam da'wa kirindi an asumu kini qallen su ko a hotana magana ka haywa yahun simme ki aywa hati lite ana suko hotana tamma ko hon tamma aywa an ka kamo bunda alayhi an kana qallen su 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 ko antla an ngana ta matla a su ko awantu na agara himbe ko alli alla wa yun tonowa kinni kentor no kibra anda qallen su ko wat kibe ni du qur'an di kibra nga himbe gara qirna yalli sheda wa magawa an ga ta himbe anya mo be sheda ga ndayno kinni mo sheda ga ntano kinni mo ke gar alla kunanawa kito ngena ke mo ya kun su gana timme wakati kebe digan na liga ne ya di kidu nyugol wono kun takutuni sisana ko bani na kutu ay haranga na ya ko homo mo sikina ken kituma e ngasere bani ndi qallen ko ke sumanya an ko sala kiten kutu akem me Dawud sallallahu alaihi wasallam aywa ala ngani almuhimina wahayi mo nyana katanga be sharia ndabar mo ko ne aw nyana kunja to aga kanu himbe aga ra tunna di ira kilenga ra himbe di mo ken ayuwe ha tan di ijarabiya ijarab kem balle hari sillan sere mo ke yaga to kille makni ike mena kenya sere be wodi non kunu ga yarne awatu kitan danya na kun aratna dikebra kini jarab way e suru ni mardo laqe ngaw irdo ko mi yewo kebda ngen kawana aduna di kuy me hiti sere duro kuy ta adamare muy akesu ko mande jarab ni jarab ni angna tana hay himbe gara kita an gondi aywa har sere duro la yudu bakari agabeni akena yuwi فأنتي أراتي جرابي هارينا لا وكلا لا وكلا ولكن بغاري مطلقا كنا ما ورث سنغني كين غران نغني باني عقيدة عقيدة منامغا قصة وي بيكوني على سجودي بيكوني فليكن كنا كم تباسيا وهي باني أبو هندي تان كين أصبرني ka yagaren bin jamba ko ni ta Dawuda ma katta sire sui hora ko ni men dagune ke ngam kille makni alla ko mun posu ke ko ta Dawuda yani khalifa mun yin ya Dawud inna ja'alna khalifatan fil ard alla khalifa ko mun jambana ya subhanallah hada mahal bismillah ya Dawud alladhi ya Dawud وكتنغا ودانغين داودنيا سوغالينا يندي فحكم خلافة الله في الأرض كبير الله دمو كبيرنا خليفة يني وغواتو بوبي عرب كان نغان تانو انيانا كين الله دمو يني كيدوا او كن دون داوني منين باللي او هو ادم الله لكم ملك الله يورني خليفة taga na warawu ni kebrenga kini jalani way aw alla ma na tu billi o hawa adam ma munye nga meliki anta nyimene anne mun do kifaru nyara kunye bo kifaru kanange itimandare ngai kebrenga kem palle a khalifa ndawtu as-siddiq radiyallahu anhu دينا خليفه أرضنا خليفه الحسية منها والمعنوية كينغا دانغي أخليفة داوتو عمر الفاروق Kinga dangi a khalifan dawutu Usman bin Nayran. Kinga dangi a khalifan dawutu Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu. Kinga dangi a tagandi kelle mun billidi. Al khalafa ar-ruhiyya wal ma'nawiyya kinga Hasan bagi. Al hissiyya wal dunyawiyya kinga Husain bagi. Kibrin aw kem modi ihilli tagaba me ni serere xari kuso ma dangi halle ma muni nga melika wono serera tu kenda tu sere samay kinga manen samay aga munyen kamma no kowe adi manan so me ko hon tanyana fi kauni Allah zarratun taharrukun aw sukunun ñogo ñogo en tanyana yagara sige en tanyana allo mogo mogo ma ganya ti akendu e mundenga alla da suka ho mande yakari hay asu ala suka hay kan haqiqa Allah subhanahu wa ta'ala ama hoto ko munda de ayana ho sunyana ho suna ya hoy ngara su qara ko mun su iduna kibare ala qarihiya ibatiyam kibare ala qarihiya idinan kibare ala qarihiya ni to ku ya ina konni o idigamun ni adi sugun ni adi masalanun ni o munkirin do hakal do anta hakal anta mo ko tan ku munkirin do hakal do anta ya kitana musale ladan ni wani ma diyan ko mo yoyi ma an ne kentu an anta kentu anta mo ko kitana kebila an diga na do an ko ya gondo an bakar lo awma an go diga mun ko ni diga be yimenta yime tanta kalanta Bismillah ta'akum idawuda ngen kidi sun nagani titunga magabati nyonki lunga de fayudillaka angana kinya nyonki lunga kusagaran samundi an sabilillah baka Allah ta'ala bayna un killenga Allah da ke ko dawuda inna kusagunna tibra kibi aga sage katta Allah basanne Allah gara tubulliga kinne Allah ra gangu bil khalafa dinda nya khalifa ka ngoni tuwurge en kambanga kebilenga yani keda ni ango khalifa ko be nda tubulliga nda an towadi an tubulliga andi nda an tubulliga kunu nda an tubulliga wa nda an to an khalifa ko ni kini tafsirin ko qane bismillah bismillah إن الذين التي يؤمن كن وسمى بقى الله تعالى كلنا ينقض وكن دغني ينقض قدني كن سابو دغني يغرا كم mungu يوم الحساب ايوا يغا mungu korosindem kotanga wasanga nday dankana korosindem kotanga la amanta fi dunya dunara mo tumundi وما خلقنا السماء الله جوما تغني كمونغا ولا رنا أرمنيغا وما هوتغا كنغا كمونغا نغني ناني أولي سانغاني ذلك نانتي ودا كمونغ ينتغا وما تغا هوسابودا ظن الذين كيا يم بقر لنا كافرا الله قرا سانغدا تغا هونتا الله ما أغا لغو من من ترى تغا كندوغا أما هو ترى إلا لحكمة ودا توك هو مات الله قرصان كده ومن هنا باللي راني دي أن قامني دي أو العالم العالم مظاهر حكم الله، العالم مظاهر صفات الله. تغهون الله كيتم بانغي كوني، تغهون الله مانكتم بانغي كوني. بسم الله فويل أبي بني ولا لقو هم دغني كافرون باللي يمنا أم نجعل الذين يلي أكون يمنيا كونغا توني إيغارا بول سنيا ولا كونيا كوي بولندنا منيني أم كلا كنتنيا أم نجعل المتقين وكون الله كنانيا قوم سيربرو كلا كنتنيا في مكان كوني غامينا لا غرب يا غوا كوني أنا توي أغمت أو وندينوا كندي أكودو هونو سو ونديني oga mpasaka mo be yire la gara kawana hasaka Allah di o wundini kenni to yangu saka ya kama saka ona an kundo islam ni yabani suru ni na bondi nana ona Allah kanna ndo kutana yabani kalla kenda nya bismillah kitabun keni kitabi ni anzalna ko tunganda yangali katange mawlawini akhirin gabinni yadabbaru ko sabura mugundanu yumatunu in tagasi ay kitabi ayanuma ina tumunni an yatadhakkara ko sabura ulul albab haqqan sirrun kunu kunna wajib qur'ani alka sabura mubarakun qur'an khairin gabinni kibna khairin so ken wonni on tagasi tay on ngaji tay on bati tay o dunam pindo la garampi qur'ana akhirin gabini aso togono aso kitini akhirin aso wahabna alladhi aqul wa sulaymana o dan nabillah sulaymana kini daud ay armi limmi ni'mal abd wa min suruk kini daud qaydi innahu إنه وديع ونبي الله سليمان إليه أقل ساغا ساغا نيني سبحان الله كن بي الله كن بي دائما أو الله كن دائما أو الله كن كي الله كم كنتم كنيوني الله لا هنسوني الله يمانغرو تكمل كان كاوما ni mankuto ti Allah كن نغا ni mankuto ti sunenga wenga ado sallenga we بسم الله ati nabillah sulaiman wa a'udhu billahi ka aw hi ka bakontonga birenyane urida as-safinatu igara sikon sikanu mballi alayhi daud aw sulaiman kamma nilla mulaninga mudu adda kabanan sinunye sina dahabu anta sikita no ati kamma aw sikki sikku kamma nan nagatandi na ken korom jennu kunane sigini sen angara singol wala sigi tano azuka madati amahago wala sisri de ko nan si asiki suka kam nagatandi ya ko so minen Allah si ke mu dinesi azu da ko nan si iri ko ni lamula ne بسم الله فقال أيوة كبرنا قصة ما كنا موبي من كهدي صوابي أيوة أنا جامني أرسلها ننسل أوامرنا ننجي جهادنا وكبرنا أيوة وجينا سياي أو أنا جامني أو إذا كم كبي awa si ayo ira kun koy nka si hayye ke sangura kiyen kanu na to amal asran sali wa kemalu mada bismillah wa qala billahi sulaiman ati atinke ahabbtu hubbal khair ati sim kanu yellungin keda an zikri rabbi ayo wa kebrenga dinan din kaman pin ko nengade e salli payga dangi nkema ayo ande gamni salli sin kanu inda kem pungin kaman pin ko nengade hatta tawara bi masinga amakinga awa huqu hijabunga kiyen kanu masalli rudduha gabrina qarasinun saganni ngi kamas فطفق Ibrahim Suleiman nya مسحا aw فطفق مسحا anya aw kutu kutunu ti ka nga بالسوق i karankaramu nga والأعناق ado i kannu nga na su ciyenkini miskinu nga na sabunya irido Allah hin konne naga kebile ngati Allah da haragu agara kinya na hokkine himbe gantaw aga lagayanda kin na tapingine wa ke xaji sababai parce que hoy wa burnu hindi quoi hoy wonne anga daronta ngalli ara kesunya anga sagan asaga mo ngalli ke sawura Allah ra haragu anga na korin Allah ya wahara mo himbe gam pasay naam me muhali nyani kiyenna kenu na togo Suleiman masalli to ngina kam muhali nyani kiyenna kenu na togo Suleiman masalli kiyenna kenu na togo masalli anna kem bangine simana mosri na tunan digareni dinanta an kata kemi nyana Allah da tiken koreni kiyen nan kan na ta mal asran salli ken yan qora ken muhalli ya muhalli an qora ken ila o sa ne de kon mo ba ne gono de wa kon kin kon mo ya haru ken daban o ken mani ila sinu ko ye dakabana sinu ko sino benu awa mundana jihad nyatiya wirenga o wa sunan qala sallallahu alaihi wasallam Allah gana hiwe nyada wondi ga sawat namuli mati ho ganna ne kem fakati an Allah ti gana ho ganna ya aw Allah kufana ho ne aw Allah kufana da cakal kimmini ya wugine si koyai a ati inni ahabbtu hubb al khair ngira sin qanwi sin qanwi lu ngeda an zikri rabbi an bi ma'ana li manna silu ngeda Allah hin konne be go ngati singa kina lu ngeda parce que jihad ni Allah hin konne yani ikun an nyum qifaru konta lumuni datti du kemmo wadi allinda kunnu nga komo kutun kalle ala hubbul ghariziyya allinda imagaro ay konta lumuni kunda kundu ho gal lingida Allah sabuda iyana kenko anga ndey honkonni akoni Allah sabuda ikuni meka iga koni mo wani mo kunni singa lingin keda kundu Allah hin konni bigo adi kinya na lumuninda kebirenga ala sinuku iri wara mehiriyenga hatta tawarat bil hijab idiga miga wo aya ran pirni bila lo adi naga idiga migo tunne yokmanan ruye kempalle rudduha alayya adi qasawirin day gari iri sager ni khari wuye ni khari na lisigi gari kebirenga fatafiqa mashan bisuq wal anaq Suleiman di tunkagu adu Suleimanagu ama khidmandana wara ama si malimme wara ay me ya mayan kay sabuda ay me ya diga wugine si kesu ari kiten katinda su kanne asu kan gambaran adu singa le serna na singa ko ni anga ni kuno kuno hilay bi suq wal anaq aw katna kanne anga bibina ka garam ba si su gawadi wugine ke si akati asu kannenga akati asu karankaranga hada awjah kiyan dum kwenda Suleiman kuma umo kiyadi alla ku kwenda umo kiyadi amga ya kay umo kiyadi amma bani ne wugine ho sere gande ho gurbani be ga wari kennan bonta su watin nan dangina to amma masalli tan alla bi we e kimo diga na kamo kenta bila wono ay wati nan dangi amma salli tan alla bi we kida men alla bi nabi alla ko mun ta diga kinga kille makni andi nimi ni muhali na hakan wona di wati ho ho maro ko men wati na ho anaki nan ho ho anna wara anna dabari Bal onda ke diga ni Sulemani da parce que kem pale ara ko hi qorenya a ke birenga anne jamni o kite nyangani nay o de sey mi angani Allah fi yoyi ke birenga wati mo dangi kenya hina angana tla wakati ke be ke birenga anna Allah binya parce que Sulemani da menya bo khiwari men khiwari suga konoda igama to maganya ke birenga o mi khawan menya na o ke birenga ke mornati maniya andu nyimme na botobu arniti maniya yumatun lahundi sallendi arnti o ke birenga kengo bakano mobe kinyo bakano himbe tanago sabati kengo sabati. Bismillah. وقد فتنا سليمان التي قال سليمان جربي وألقينا جسدا قال حتى دنجسري على كرسيه أتاهم كما ثم أتكم بلي أناب سليمان أساري كتا إحنغنا قال كيقا أميق سن ويرقا أسمى الإسرائيليات جامد دوي سابرة النبي سليمان adiga kure ñugoña kure kedi ala yagare ñugo a mana buraxu tun kalle meñani ay mera yagare ke wutu yagare ke aw wuro munu aw kiye munu Suleiman da hon suñada ama kata koru ara tirndi keta a togo maniya ati ma kata munguni hawai mo ara jinna nu ndo shaytanu maraira hawa me natale ada a togo ñonkin bane akandi kibrenga kenda kuru bo yangare ke nuen sabuda Suleiman watu yangare ko intale ke batu agara hawa be nazlande Suleiman watu taw ke batu kamane nga yangare ke nuen sabuda amma hokko o tikenya sabuyi. Ewa Suleiman koni kita kotay durma bega kitinga ti atun ka ndo ahan kama gumsu sabun kenye ti salji gandai ma janaba ngawai yare yugo ti aminat kini tumbaro awa kini kina andat la wakati kibe kinda burni wadi kodai kimmin da kita ara dormo kini aminatu shaytan ni wono kenyil kenyile ni dunya ko Suleiman na le dormo liga wa Suleiman gabu ati aminatu dormo ka ati le ngema kinan kenga ati ayin ngema ka wa kebre nga kin shaytan la dormo li kitinga andiga taagu atawranga tikingi ni fa alqaina ala kursiyihi jasada keblenga agara kutay binya ne yagaren togono kenni sagunya na alla tanabatu akandi ke sabru alla ra jarabi na hankali gai wotigen shaytaninya aywa masu ti doroma kende an kitenga banani an ga himbe kenyan dun kare nga sirun gonda korosi a han Suleiman zama akitu ko ma famude mahin sumile o ken no Suleimani worni awtini kan Suleimani ya anta lura mi ta gardo no ma angen Suleimani antu dija Suleimani tawranga o kidina manangen Suleimani parce que hingo do himbe tikenta ma a koto nan koto nan koto aro golle ni halaka ni nilenga iwatu kana nyagale musi aw bani ngagana aw bani kuini awa aw bani sadaka bo kotai alla ga kiti hin surenga ke konda munda sumbuna a kampi kamundi shaytani ke na droma kaseri jini ke ta nyebe kwa nge diga Suleiman bini bo ti nyege nyugoda adroma ke tori bo aw billi alla ka bako nga nyege be gara tori nyagu siki be go kinni Suleiman ya kota ke nyege bane awar ke nyagu siki Ago himbe sadaka na ago himbe kuini ago bane be toke maga bo kenya droma tonna na ki nille ngara ga diga kandi gara no mo goy ga dabar ni ga wayi ga ila droma ka no ni ala droma kini kitenga o hin sagi mo goni wati kingini summa anaba وهكذا وكيني الأقلين المسلمين كيني أقلا سنة وكيني محل حقر مباني شريعة مباني كسون تصل وامنا كمي هي كويانا هي ونبرون دينا دينا سبونون دين وت أنا بنيمون دقيفارو الله كتهم بيجيني قلني يغرل عندنا ديغا كون باخين تي يغرل لوي مو سيكي ina togono ana alla tanabati kara kebre na dundinga wona mina Allah ni kutun na maga nyawo ina nyimi kara ha jinnan no shaytan no hankenga ngem maga aga na sere mu atle mu dega ya awra ko man tlemuni aw ina nyimi kara ti yagare ni wallanda hada mahal in gora kenda koren ta dure ke killa makin Allah ko musbanin to na hokoni anta himbenya Allah ti kabura maqtan an taqulu ma la taf'alu kinni bani ahilani duntenga ko bega koni an dum do khifaro mati garanti tenni idiga men di golle iblis rantar mari mutlaqan aganda nanti shaytan ni go yille nanya annabi ñimenga ni sagon kita nan kiiti annabi ñimen ñumatonundi ay men ngarinte kebirenga dina ngaranti mo mina ken kenni inda himbe koni o gama famu o wotini aywa ki wakati ndani kebire iblisa yankama nan kiiti ay mehtiki shaytan ni wana ke ora ke men koni awa nan janna gamri o ma min nabiyyin illa idha tamanna وألقى الشيطان في أمنيته وهكذا محل يعني الشيطان من كتا دون كرني أن من يمي والمقيفاري أقول لين قولي ما أدرى من قولي ما أي مجوني يمتوني أبلاسنا كن محل كلا من خمر يبقى غارانتي بيغا كو تي شيطان لا تنيا شيطان يو شيطان تهربانيا kebirenga ken garanti omina kenguren i digamen su i gollen su asun wahayi i wuli sa takentari shaytan takentari kinni muhali ne shaytan gon kata yille ne na Suleimaniya nan diga taxu nan kiti ti sam taxu do garenga masrungo kentunu kenni muhali angana duŋo ngenga bane kenguren duntenga ko be gani wajibi ngani hakendi ande ken girindi anga de ken girindi an salama ko mina hillo e nandi ane nyimi andu nyimawo ti ken sabu mo doro man nyugodi azza yusiru dhahik kenna sonya wala serenga kingana gwa kitenga bane kenna nyimi tenga akemo sonya la serenga ila ken katta min adamar men pakare ne khambona ane nyimawo do khifaro alla kuye kere ndingen kenga gollen ta kitana batiyen ta kitana suren ta kitana alla ti qur'ana di ti dauda yana suleiman yana dauda kiyutu ati sisa ida suleiman kini dauda aqini mani al khalafa wan nubuwa annabi ñimmaxu no xifaraxu ti doroman pido an na gamuni kedo kedo ke na aɗo kenta killey aɗo kenta gamuya ken mo hali an xora kenda ko ndey nanta labaxutunu bakka kamanenga amay toqiya gelli sowa ona xara makam wo himme koy alla fare o sere xoren pe o wuruginten pe o bannan pe ke ñana xamo e ginde ho woni gara wasu bakay ma wasu bakay Donc kem men ko ke faren suda almi men suda ko yugo henan dawa hatenga anga wutu bakay ay kembe an kora kenda mais ke sawaban ni kembe ya Nabi sallallahu alaihi wasallam watay wi aro igo mo domi akuna komi Allah Allah faranga ko ni sallallahu alaihi wasallam ati kotay Suleiman ati minga kinye tanyere yagare wuroke tankabe yagare wuroke aw riwaya ni godi ati wuroke minga kinye kame yagare asuo sarene tilen woy himbe go sete singa na jihadi nya Allah kille ay wonta da Suleiman akoti insha Allah ga Suleiman ma Allah ra nyara akata kinyele kame ki yagare suya nga yagare bane suma no mutu maganda yagare bane ken nimero len tagalle ali Allah fare dun kunati Allah barkenga Allah be ngi dinga wa ma Suleiman kantin insha Allah kamen ke yagaren su len go kinne himbe go jihad nyana Allah killeni ya o kan haqiqa la limun tillen Allah gara ko tora hatede warata ko hon kamade kim pay kellemi ay len takande kibra agati an aw annama fatan ora jarabi ama insha Allah ko harami ne na simmani ti insha Allah ma ko e Allah ga Allah farenda magati mo kenya na kumbani mangati insha Allah ken ko Allah farenda khila magen siratane kibra nga kyani jarabu ama simmena ko ida simman ni ga amako wa kesa wa len tagandi ankini har len har len timma de bani makini kabrenga awaj iyo lemeli e wati lemme bayki kalli shaytan ngara herenya ti ona ke karide ki ganda bre kebrenga ngina golli ngoma Ibn Suleiman da tawle nyamari kindo lemme ke diga kanu ye sabura gilli shaytan wati Allah ra jaragi an kanu shaytanu nga amma hinkini ngi Allah kibrenga ara kenno ku kabute ngari kibrenga wastaghfara rabbah ala qafar gesmunde ya Allah kibrenga kusuna qissa ngari nyamunye kebe ga kota Bukhari do Muslim di nambu Aba Hurairah ma Allah farin kundunga kinyeni hateke ni lenta kan deke asabuni ama insha Allah ko ni brambi agar ke digame ko ni digame man ke ay ahawan ke utte kusu dakhil min dakhil iraron dari naron dari naron dari kame hollinge sire ganda adi hubriba ne wokta adi kemo kan subon la budda mogar andum do khifarum bange himbe gani muhalimi haqqendi ono akhira to kendi himbe gani wajibi ni haqqendi ono akhira to kendi himbe gani jaizu ma i haqqendi ono akhira to kendi Allah kem wadi kum kem wadi ken suba sema ngadi tira islam fuda bana islam agu harbantano mangra aqida surondiya Allah bange anum do kifarum bange kusu angani hayrani hayni hayni hay aw aqida yemrendi kenga mege bane ho wonta korna kadi kamne guni sawa bismillah قال سليمان جي يا كما أن قفرن كدغني من يغن أن تنغا كينغا كم من تحولنتا يمبان سودغني سليمان هل إنك أنك الله تعالى أن يعني كويندان نيغا وسخرنا الريح ولا حنكين قانيا سليمان دغني حنكين ورنو جا يا مريم بأمره تا يا مريم Rukha'an hanka mogo mogonde حيث nonqusu أصاب Sulemani gara ke lamuru الشياطين ati aya banin di anna kamundi tawunyana hanka karantenga yani hanka karante kini kem pula allo no tapingure kibira hanka mullinda wodi kana no kube ga nalunga da ati aya ban no uduha shahrun wa rawahu shahrun aso wantrende qaso millantrende qaso wara shaytan qaja Sulaiman dangani كل بناء tagandana nyangi besu وغواص aro tuñana ñange be su jindi ke sabuda e tagayun dabari ni gilondi tagay ni me bagahina ni tagayin kana ni ñengendi ni mari ni anta kenne anta henteni worno jindi nagure be ga wono sappe jindi ira o baka marjani do lu'lu'un do kentan ado kentan wa akharina hono shaytanun ni مقرنين kun muqarruna في الأصفاد awa muqarranina sidi sidi مقرنين dengo في الأصفاد ni soni karunga angana bara kebirenga anna gamdi aya mariyenga ahwanya ga qatal shaytani awan sitini shaytani awan lono kasunga shaytani alla tabaka nanya mo ba to kunu yimbe njani nga ma wan sampana tay wada kinya Suleiman Allah sallallahu alaihi wasallam wajali sabon nati wuri ngai salli shaytanin wuri ni sallen kutuni maka Allah rin katandai nda riga na siti gonda maki ndi soba nga nga ko ina kai ngalle gari simmene mare me Suleiman diga minga agatin kama nganya gana annam marande kininga agan takabati seretane nga simme kinga nda wasadiga wadi kewe wa Allah gara ho kini annabi nyimbe khibare ada me kame kini Allah fatima sallam nka juk mal kini juk sondar kan bang o hinwera c'est bien sûr sarai bien sûr khalle ma khanya sugo hindi anga wa munda na hotana khalle usudi kina ma khaylu hindi ke jugu hayman yumatunu ngana jugu ganga o tigi jugu ya anta dogo walli anta dakka walli anta ma khanya walli alla rabbe suku kuyengo ngewa an ken kallentu an je kallentu o ganda me kallentu ko me ma dogo wadi nga be suti asunyi mbani kalle be suti asunyi mbani kalle ah ken dogo mbalinta de ken yibe dakalla de akun ya o qarawni ni jukunga ado hinya mo sidan i hesudi Suleiman Allah nyaga an hoygo nyida ami gan tasri sirada kadi musliman ko ni mi ma Allah fare on takenta di o ga kendi tasu nda riga na siti ndinga ko ina ga yin simmi adan ge duwawu ya kebira nja ga na siti na waran kun kan so ma ga nda wari Allah fare nda ki siti na wara e Allah ti gar himbe ya Suleiman da jinna nundu shaytanu himbe da bara kallenga awalli an siti kebira nge ma kalle me yawa bo kebira nga lo Suleiman sarani Allah ga sara be kine lo kendi kebira nda kalle ke to kama okay kan juku kan juku akin sehenda golle asu karande asu onda walli onda simne na gaba o simna do ala dinnan siti men da to Suleiman da ayi onda simne ga na to ken na hanyi no kamma ona ken golli ona ken tu dinan dara dinnan siti ado jinnu no qisa agabeni agabeni garantu ngeni inda lahiru timmani ni Hadisa ñuno wurnu ken suka hontenga madi jina ngaba ñuno mosli bismillah فمن oti Suleiman dangani honnan sira undi hada oti Suleiman ke haqatauna kilo kuyini o rahimbi nyanda hankin kinanga shaytanun kinanga فمن kebren honnan sira undi أوامسك awa awa yani yimmen kwa di kenga lunganda awa musik mannan tigitindi yimme ga ma kin sire anda lunganda بغير حساب korosin den tanga ku yani kinin bala ko junugun tan kamma ke me manya taga hoda hina nda kinanga anda lunganda an nafaqa abaraji nganda anda lunganda ma godba ne kin taga hoy har ban tanga ay kama ko taga hoda hina anga nda nya baraji ngai anga ma nya huntanga ay amanya hina bani ko o kini bani abu gotana woni kini atauna halana kini mani kini okuyenye oda kinanga anda lunganda atigiti anda lunganda akui bighayri hisabin bo kini kemon ora kinanga jaten tay anta nyimine anta nyimine anda kuy momo anta nyimine anga ma kuy ga igozi ni tanga maro Allah Allah rakhima taw aw kasarna aw bulnu ay kenta nyana khalle bighayri hisab mo sikandini ora kinanga bighayri hisab o ma jate ora jurman kam makundini mira kome kome alla ga hokkinna awanga na bi hisab himbe ga wan suroni ni ala tam bonom ni an khairi mo kedi an khairin takedi wa hakada donc bi ghayri hisab ki awal le kon sikki sudi anga man haga hontanga anga ran haga mo mo aywa an haga ma jate mi andani mi oda kinanga kini mo be di jate tay بسم الله وإن له وإن عندنا وإن لزلفا وإن لزلفا أتي تندم مغسرم له سليمان دغني أقولني نادي أرسال مغسرم دغني لانا أذكر أبلنا يا رسول الله أنه قم بينكم إن أيوب إذ نادى إذ ربه بنيا نادى أغدوني كمان أني أتنج أيوب مسني الله الشيطان الشيطان نجميم بنصب أيوة تي واتي تنبيا وعذاب أرواتي ينغنغتيا اركض على على كيكو أو لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ربي مسني الضر وأنت أرحم الراحمين على كون دنگ بسم الله اركض نكوه اللي كوني توكمي كني مناسبة سليمان دا كتا ni wunsu ñaari ayubara kita a ñeme na su ñema ma sahango ñemene nan tila xari na ko kitanta xase me hillo kine yani kome an gana moxo mo an kuy gonne de nan ŋuña an sagondi maxa siga lando alla naxa de na sagon kita na ñema nan tila xari na saganga maxa saganga xari maxa siga lando alla naxa بسم الله أني أرقد اركض الله تعالى مني أرقد اركض أنغونين سامبنا برجلك كان تانغا أرغونين سامباتي تانغا جيمبو Oti ke jibe hay kini yanke honye amu yanke ni tayi aji muleni ado min honye ni anga minni a yanke tayi a mini sella ngate no ngate asuduga bismillah halahu ola dun ko nkini ayan adi metana kun ka hay arawnyana alla hokkarin hokkaran to ngarindi ni me tagani ka hay arawnyana ka adi ara warjaga warjaga ya na me hillukini awon tayna muhaliya alla quniti odi kine na me ka hay bismillah rahmatan kini nenga ni ko tunganga arwaju nenga akara sire dun ko nunda nan di jaja nda kinanga momo asinga dana bosanga anda bosanga momo angana lagaro qasa katay alla torandingi kitade anyani hinna pinnananga asinga da ana saganga nan tlaqare na humu taharan kalle hakra sire unna waji tikiya ingolli tikiya komi anda koto mamu allah allah hinkomani masani yadurru wa anta arhamar rahimin serenga tora torari watin torangeni naburempin torangeni lenkallen torangeni ho gani toranga angana kinan kambar sarenga te khalasenga ma allah gara bura ke kinanga magaran sakon taganda bismillah wa khulni ota dangani anna kitengum boriga kan kitenga ajani aqsadar bihi annan katunni an yaqinga tigen kiti hakai wala tahnas kebiringa anta kunan qosono ken sabuda an kunan qoson payga bugi kenda ni ogati be su ko mon dem baray ma ayya keke negam di ken koni heri nyana mo be ago sahana iblis anti golli la walla ko dai akoni kanya ayuba yime mo gonsu a hay gari dunya sahare bugunda nan atta wonte mo jamango kori nay aywa ya hareke danginde ayuba yake angara ngari sahare bugunda nan ni ay mero jamandi ati watunde ngoyingi magade aywa ati ngajarana nga sharti bane aganda saha awotini rakendi anyani sahandi nda muso mununu nda ho mununu kembane be anda saha bane ta antin dangani kulani anyani sahandi e yagaren dikembane ati yaho ay yagare nti basindali ngorni amogon kanda ngora ngorni yagare likata yubay atinda sare bugunda na wari jamani korinay de anga nyina wakutu akoni ga hibane be ko tiwanja na tin ga na saha awa an wotuni ikanan saha ayuba kuna nganda saha ni ngaran kato an ken ta to gani ibulusa yayi imbe go isahare bunde muso nyana te anyani sahandi ha oro ibulusa o me umat la ke masiba ngina masiba na kapi maka o wotan bebe ayan an ma mane kare na hotona kahima nsare bunde muso nyanya sahandi nganda saha mi ngaran kato agar haqqe be go tokin janel lo nay bire kebe annaka amni awa Allah gara lamuru awana Allah yan sagay hara chagana buga tampiyendi an kitem paga an ga tangu jani haqqe be ronay ani kame jani hakaiwa ani tangara jani hakaiwa an kiti hakanga na ge muhimmiya anna sampat kinga tabane anime an kuna ko sonyime anda ne unda ndara ne unda de yo ke kere kere ja ayuba yi ogo sharia ni serebe ganda kemi kunainya manganda jani haqinya de na me wutu na riga kiten na sampata tabane ay mati gindai attabane ge asu toranga ukusene dai kimpalle anta sorno anda haqinya na kato bismillah ولا تعنس إنا وجدناه إنا أغتنغنا وجدنا ولا نبي الله أيوب صبرنا يا نعم العبد وبين سروكين أيوب أيوب ساغا ساغا نيكا تعالى واذكر عبادنا الله أكمني على نيمكو أكمني ما أنكتو بالتأويل ساغا كتعالى كيف أكتونغا كم دائما أن ساغي كتان كمان بلا كومنكي وقت سوام بكا غاليني أن سهنغام بوني أن غولينغام بوني أن بكرلانغام بوني غساغي من ساغي بسم الله واذكر عبادنا يا رسول الله أنه كم بينكو قرآنني وكم إبراهيم أدار إسحاق أدار كسمار يعقوب كوني سمبي كمغاني الله سمبي كينو كوي مغسري الله كمغان كاون والأبصار أدو أرى صندوم كينيا صندوم بيغو غرنيني دينان كبارندي ولا كينيا إنا قلتم كما أخلصناهم أخلصناهم ولا كسر سك خلصني بخالصة خلصيا ذكر الدار كني منيا لا مرا أو كا أو أسمى مغسرين خلصي ولا كني دا ونواقرنا بخالصة ذكر الدار ونواقرنا بخالصة ذكر الدار لا مرا كان سمي كني هي قرني سربنا سمي لا مرا دون دبنا مقا دائما الله وتني ودا اون سيمي لا غري اون سيمي لا غري كوم بيغو سيمي او تيغنا تي لا غرا سيمي بسم الله وانهم اديكم عندنا وكتونغان نيني من المصطفين وكلي اوكم سوغاندين تونغا وكلي اوكم سوغاندين تونغا واذكر اسماعيل رسول الله أن إسماعيل هنكو أبو يسع أبو سانقاء كمانينا أبو كوسو كمانينا هو بلي أن جامني أيوة الله كمسوان دونga إسماعيل هاي غرا كويري أما جاتي كيري موندي إبراهيم أري موندي كزامورا هونو تيتي إسماعيل تكين إسماعيل تنايا الصحيح هو إسماعيل بيته كيمين كيمين صاحبين بزرگ فلي اون قوتني كين إدران سريعي أي هونو دي أيوب رميني نتي بشرو واقع اللي تيزال كفل إلى ميسو غادي كين غادي غكينا كيه تاي وكيم كيدوغو واجبية واجبين أن كيبي أن يمن لو كي فارنسو أنتم وني تاسو بشرو أغنى أي أغنى زال كفليا أتوما كون قرآن اللي تبشرو يبلا زال كفل كين ينكوني إن أنتم وني تزال كفل أن يمارو بشرو يا غندي أو دي غامل كين وني بشرو غهقا الله غرهيم بيكون كينيا إسماعيل كان كيني أغندي أو هيمبي تو أوتكينيان جيتانتا كبرنا كيني عندي كين تنيقا الله كذي إسماعيل أن يمني أن يمني كو سرني خرنا كمان دو تبيني دي بدي أما كم ميبقى بسم الله هذا أدي هذا كي يكون ذكر كي قرآن كني يكون سرني إن حسن مآب أن تنسى مغسرم الله كنان دغني لا غرد كوبي هيغا كوني تيغا كيا سربي غندي سر ني إيا مرين دبري إي حتى ين تغنو ساغا مغسرم عند لا غرا جنات عدن ساغا مغسرم مني كني منيا التاغين أرجنن كنيني مفتحة الأبواب أرقني من داني لهم أو تيدو يا إلغني متكئين سونا لا نيا الجنة كني إيو مندني الجنة ني تي ترين كانوا أغبي غبي كثيرة أغبي غبي وشراب أرم منهم وقاصرات الطرف نغلون به هو يغرمو إنين يغنتا متنا إكينا هل أسم اللمبان الجنة يغري أسوقم تنجيكي أدو سينو سكي يغرم فقه أنت دنجين كندي أنت ينقنا كموري هذا أدكي هو كنتي كياني هما توعدون إذا واغدين كنا ليوم الحساب قرصين دين دا إن هذا الجنة بهاي قوم كانوا هو ورجعنا أما يجيل نيمي دو كوتيو أدغني أنت نيمني أنت كوتيني أنت كونتني كاني الله ورجعنا كياو الله كومسروندا من هو ساغ ساغني كتا الله أن من منسير نقيفار سير هذا مفتحة الأبواب الجنة رقوم يتيدويا أو تقتيدويا عندنا الجنة دونكنا إذا كنا من وقت بي أو يتيدويا نمنا من كن تاني عن تك وقت بي أو تقتيدويا عندي جونكوي أو يتيدويا عندي هلكوي أو تقتيدويا عندنا أو أسمان عندنا مغوي أو ينكون هي مفتح يعني مفعل أو ينتهي نلقى مننا تركين نقول لي قل لي أنت أو الجنة تنفين لا يمسنا فيها نصب ولا لغوب إسلام دانجين دو أنت يروني أنت يروني قرآن غير همين كوني إسرائيل ننتمون دتاي إما وري إما مغو هو الله تكون دون قال لنكي كون سكنا كده ننزل لك لون يتيدو أمكني أو تقتي أمكني أمكني لينغ سنت سكنا كده بس الله القرآن دي يقرأ هو كوني أصور نبانج لكل نبأ مستقر وصفة تعلم يقرأ هو كوني القرآن كده دي أصور نبانج أغورناتو جلد ناري إذا أغورناتو وانا كم بانغيان وانا أغاتي هو هو الجنة دي حقرا أنتم كوني أن يغوا أسوتا مجانا لك أنا مرة منكتا دبارني الله أنكم الله هو دبارن توم نهيم بي دباري يبرنا حرسا وانا تكين هني ياي الجنة وانا قائدا أنتم بيا بيا كوني هو الجنة يا جماعة ميوري ترما من حرام يا قصرين غني يبقى الهمبي كوني لوميا أدو اللغهية كبدا كين سقوني أسوس لغلين وهون أما كم ميوري هون أما ميمو وحرام يا قان غني أرجاني من هوني أرجاني من هوني وقرآنني أكتبي أكتبي بسم الله هذا وهي غير كبي كوتيكم تغني يموندا نعم تيمو كندا وإن لشر مآب إن قصاد مغبرين قو أيوة أن كامل الدغران قرا يموندا ada ke ko muqabila na digame ndo digame nyabani ni ko me jonni kata digame bilal ati man sisa ati saga mo siremo lil muttaqin mo kebrenga ken anna to qad la sharra ma'abil lil taghin tagaran kala yemu nga fusirin to sirem burunga saga mo buyo ko kala de ken minne kenni jahannama yayi iku morono kenni ati baydo mbono kenni jahannama yayi هذا ke yangan kataye يذوق ina temu jahannama حميم kenni mani kenni jinta idagaran karantenge وغساق aro sankalinge sankalinge ni mani ya yimbe dunkoni hatinga nabbi jibe go bakadi yimbe ngo himbe bakadi motendo horendo kentana kenyo kapami nokuygo kina gasaqna kebrenga kenyo kinniya imya minni qadi wal billah bismillah wa akharu aro yangan qataydu min jitana min شكله kummenu nyende أزواج iqar yangan qatay anu ninga benni de inta banan aho hiti khairia aho ho hiti khairia هذا kebran ati ke فوج ati jamahai مقتحم kun qosene معكم kapaga yimbendi لا مرحبا kenga ne ya wati ke be himmenu gawno kunnati awa yuruba inda بكم ti iyade yani onta tongonadi alla ti ke hajjama ko hay kedi parce que jahannaba na gamun alli rintingeni ma'isha danka kebrenga ime mata hawde alla di aya o ke jamaywa muqtahamun ma'akum kuqano khosena di kafaga iqtihamun ni nahun ja ko yan tinti hondi lo yembe di iqtihamun ni na na qosadi ata qose wa akite qose wa ayu wala karewa jango alla da wajibi e alla kunda to na do awa khawnya na inda to na di kinanga walu ndai bismillah innahum alla wadni ikunga صال النار yimbe luang nyani قالوا kabirenga hallan kunnati بل awara an kun kanan go yuruba yanda ti an kunye أنتم kebirenga yani qara qasigo koni on pese koni haro wo yimbe an kun da to nari ay agan da to nari an kun qaddamtum ayana kahiri kanan ngara لنا o kudangani de بئس القرار sabatu no kumbono kenga yimbenga o kudangun suda agana woro kane agana ki kando kane o da kase bismillah وقالوا ina taqari ya rabbana ربنا ya kama من قدم هذا kona ke yang yimbe sabun kanda o dangane فزده ضعفا ken kamane alla an ngatu de akamane jidi jidi ya عذابا في الله. النار فزده fazilmu عذابا akamane jidi yangan kate ya ضعفا ken jidi dengani في النار yimbe ni فقالوا kafirun motini ni togo yimbe ni ما لنا manno ku لا dangane نرى rijalan onta ngalli yugu qoruya كنا o kuni dunani woni kun jatene kappa sere burunga اتخذناهم kari koyoyi oni tigidi سخريا ni ya soyoya onati jaja angen dandu tampindi aku woyranke moyre sikantadi uku koni go woyranka hana woyre أم زاغت الأبصار ma o ngallu ñammile عنهم bakiyawa ndawri makka kananga buru benu ga ñino iñitinea woni ne ngana ya tungu koni xeeri ndeyno o ya xeeri na mpunga xalle anda ya bonen kay o kura man no ko di an wonda wale ko kon tanya no keni hakarlanga mobe isa on dengo ke mobe Allah ya la har jahannama ri wadi kan ko ko no kuma makka no dunani ko kuma kunja tene sesri iwo koy Umar do Bilal do Suhaib do Salman kebrenga ikoy oya on soyiya aga salli aga sumara mun sura o sohaye oya kunyan jalli kama wa mamanya kembala ko kuma wali rew aya o majalli kama kunta ere aya la ko ni okuna alla kanna nunya koy putanu sereburu kello yana xamo yanta yana bismillah إن ذلك eh ati ya rasulullah andan kembe hayga koke لحق a keni to nyimme tigi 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 aw nyana ne تخاصم أهل keni النار mani yimbe dun konu digan saga saga lemma koke aw nyana de alla gara kono qur'an de mo sawna Kanan ko ngotini hallan konda hallan ko ngotini kanan konda ina mi langa aywa hulani na minna on soyiya o mi wariya o go wire ko ni wire ati ya rasulullah kin tonye di awnya qul ya rasulullah yang nanti innama annama ke mawlami munzirun ni gongondane ma min ilahin amanya kan gongoni kanenga kinyani tungo bali tungkanta illa Allah ma ganda Allah ta'ala ayani tungkabaninga ayani tagon sunna kindana kyani gongonde kanenga ma gara kyako karakeko karakeko geji sugane digijan katane awan pitiken katane bismillah رب السماوات كون الله القاهر الواحد أنغوزين أياني كمون كمانا أياني هنين كمانا أياني هم كمانا أياني كمون هنين لغندين أياني نندانا أياني قفرانا نينا سرسو غندا يسيدو أكنا نمباتي أواني موننو أو قفرني دا قفرانا نيني قل يا رسول الله ينقل متني دغني هو اواكي قران كين قوارني اقورني انتم انكم كما كانكم انكم بلي بكا مغني قران خبار قورني دي انكم داغا تكين كو دي كبرنا اما جمو دي اما جمو كيمي هو قوري ان قنني ان سرين نتاي ا تو اغو بيغو قران دي انت كوهدي أمين تنو الله كتاب نبأ عظيم أنه غرغتك ينقوي كنا لكي كوني مكان كوني لا أو كوني يمتون سودا الله فارن يمتون وقورن ينام مغادي مغان تكين أن أندو سكين قرآن سويا أندو سكين قرآن سويا أكيتي كمين أنكيتي اللغة الله يانتي أكويانا الله يانتي agar himbe digandi kinyan digana agar himbe haram di kinyan haram agar himbe sigendi kinyan sigendi agar himbe yankandi kinyan yankandi kinga manya andan tatembo bismillah kana min ilmin amanya gilli tuabuya ngemo lami dangani gil awa gilli jamanni kingani jama wurwindenga zibirambe igombe kitindini adama khibarindi kebira kenyin ke joriwa yani ken dallini nanti qur'an ni allah kitabini gilli o ha adama tagaye malikan do allah na sibe riga mi ngira ken kona ara qur'an ke yalli ngenyinowa inni ja'ilun fil ardi khalifa an ngi joriwa kebira kenyin qadiya hanan kitabe bela kem mo on koni na la yanka mo on koni na wutai na la warin ke himbe ga dangi ara kan ginya su ko montenga na wutun ke maduna go gilli ara kan ginya su ko montenga qabrun no la gara koda yimbe aljanna ara su koda ken hi qornya de in yuha ma ganda ila wahayinya katinge malaminya ana tim awatinge koni manya mingani gongondani gongondin bangantin da kinya kinda annazar wa tukun makka ayani an gaba gongonde mu konni nani amma bisharan to kai akenta qatana ti bashirun qahi kuni hi haram ni sigan panan ni ku mubinun gongonde bangantin ni adi birenyani ya rasulullah yang kamangati malikan dangani atinga Allah basharan geni tagandane hata gangiya gilli datinga kin adamai birambe nganda tagayin timmandi nga futanni adi gilli nyonki senninga kebrenga aran kenu taga hokke dangani sujudan ganawai sajada al malaikatu nyonki e nyonki go osudi asuna Allah nyonki akeni daronta unye en daronta unye na adama daronta un boy wala malika bi ga wa ko ni kuda nyonki be ga Allah nyonki Ina daron ta ko bismillah. فسجد الملائكة. Anya kem mogodi adi malikan sujudi. كلهم. Isusuzu. أجمعون. Isu ani mine. إلا Maganta إبليس. Iblisa. أبى. Abake. استكبر. Akenni du qoronni. وكان Iblisa nya min kafirina lil kafirin ma alla tu'uban alla watu antar ma nya watu bismillah. قال Alla ti iblisa dangani. يا إبليس. Adi iblisa yo. ما منعك Mani ne nan ken kaba annan sujudi taga ho dangani ngi alla gara ken taga tin kitum pilliya. أستكبرت. نعم كي سوني درون تاوني كم بالي تغهون سوكه منتي تولى الله خلقه بالحقيقة حقيقة ان الله بيس أنت غينا كي سوني درون تاوني أغتي من روحي بيدي كن آدم درون تاوني كوي نقل لنغاون كوي بسم الله. من أستكبرت يلي أن دو قرنديا وأم كنت مانيا من an العالين. Wurundingini an dan du korondi keta wa mambada anna anna kundo. قال E iblisa jalla da. أنا Ati kebe ga ngi iblisa. خير Ngi am pasu منه. Adamai. خلقتني Man sabuda an ngi iblisa taga من نار yimbenga وخلقته anda adama taga yindi datinga. قال Allati iblisa dangani. فاخرج Kebe nga bugu. منها Buga di buga. فإنك Aljanna di bugu kamundi buga an taga mogondi buga an darajandi an go mogo mogo maga lakke buga su asunya sunya agani kam laka su abuga sudi katta ke mura lakan ka ban fa khuruj minha bismillah. فإنك An ke iblisa رجيم. An yagidu ngara hoy alla nyalla to hoy an yallangi hoy na wutay ato ngana kon no ko no ko arrajim ato ngana kon no ko no ko al-la'in bismillah. فإن لعنتي Ngi allah ta'ala langandemo an ke iblisa kamma na wutay katta brayinen kodanga. قال Awa iblisa qadi ربي atin kama فأنظرني nganya gana ninga tangi إلى يوم يبعثون. Katta wunindin kodanga. قال هذا من سورة أما توب منه الله فإنك رجيم إن عليك لعنتي إلى يوم الدين ونمي الله قد يدرمون تهران كما لا يبدل هذا كلام لدي نقول ناكو أنيمه wondinden kota ken kota nga watu koni batinta serena hana kibra ko himbe mun daketa amma i kare hane i kani sagonya bismillah. قال Tin tangi kata wondinden kota bi angara ken koni de kibra nan tangi magin kare na ma kallente mu hada ma arab arke alamu Allah ta dangane. إنك An ke iblisa من an wo المنظرين gelli awa dugundi ko munga إلى يوم ngandu ko katta wakatin kotanga. المعلوم. Kentuntengani an ke ngatu taga hoganta kota be dangini an ngatu kebe ngandu ku katta kenga ntan kalli ken kani keni mai futini hanan pakati akenda Allah muru imma kara wonni ne kotanga na nyuma ta kalla kare be kalle ni mo kalla ken kota Allah tilla an go wakati kota be tu ti taga hunta ken dangini ngandu ku katta ke bismillah. قال Kebrenga iblisati Allah dangani. فبعزتك Nkonati an kallanka kuma لأغوينهم min gara adama de mum fisigini أجمعين. isu wa bi إلا izzati عبادك maganta an komu منهم adama de munni المخلصين. ngene khalasi yemuwa kebrenga kumba ne pe wala khalasi kam mundi de komen kisi iblisa koni mangana khalasi komen kisi iblisa mangana khalasi anga ho konni anga ho nyana anya Allah banida anga ho konni anga ho nyana anya Allah gati anga ne kimi iblisa aran tar mangollundi aran tar man pinundi. Ma ho ho ngari ma ho ho hay ma ho ho simma anga ho ho nyana anya Allah jatin sabda ken kamanin gollu iblisa anta lora kitana bismillah qala allati adangani fal haqqa njaga kunayin ni kankai njaga kunango tumun sabati ni nja Allah wal haqqa aqulu ngo tumun ya konanda fal haqqa kebire nge ko kunayin ni mani ngo tumun sabati ni wa aqulu al haqqa ngo tumun konni anda bukan tafsir ni on on awdo fal haqqa anda tugun koni iblisa angati angi su hajum mondini illa ibadil mukhlasin anda tugun koni iblisa wal haqq aqul ngi qaw tugun kon nanda kinni maniya min gara jahannaba hak qala fal haqq wal haqq ado qala fal haqqa wal haqqa anda tugun ko ngaw tugun ko nanda ngeo tugun sabati ni awa mo tugun ko ni e birenga ona alla jukunya men seresa ke go dangil ko tawi alla do iblisa nawa taga honta alla maga himbe gani alla konninga dina iblisa lengi soba ke taga honta alla ma himbe gani alla konninga dina iblisa me kendi mosu ati antomo no ange dan konne to ngonni ange me garante da to ngonni to ngoni an konni ngana to ngoni antomo no an ma tungun tungun an na tungun gare an to garante an ko ni ngana mo mo himbe le tungun tikeni tungun orada on ko man kataki on ko man kataki an gana konnen to ngo bane e wa ke mire so bana ko nya antara ngo diga mun aw ko diga mun ngo nya to yo e to ni to ni to ni to ni e to ni de imbe to ngo ken to ni gare gari gare islam ngo woni ni alla to ko inga to ni na batu gare ngo inga gare inna allah ta لا تونغري تون دوني خلاص بسم الله لأملأن جهنم لكن تون بينغا وكوناندا كين خانغا إبليس كين يعني من كي غرا جهنم هذا أنك إبليس ران دبكونا أدو يمسو كين غرا أنك مبتون جليان مرمونا أغسو أنك دان دبكون سو أدو آدم مرمسو غرام بتو كين نقا كونا كنينغا كين تون kibiran himu irasa Allah to agundi su taqe go kedi ah kin ko ni wonno jahannam warde akiji kin ko nen kam mati tilum tagu ati iblis qalle wa kana min al-kafirin Allah to agugan ningen Allah watu nan di iblis al-kafirin ama bala Allah di awatu himbe ga wala so kin mo حق القول حق القول سوى القرآن ناس نجي دعمنا تمويا كما ننتي أورنو يبين إبليس أتجمعون سريني أني وصمتي تجمعون سرينا الله راهنا ندي قرين بالله نعرين عندي سرين بالله نبيتندي نورغانكا بالله ala wujunu tamido hillo sinenya ayani malika nungumenga Kampo moy aw kampini alla gara qata kebiden ataga ngonyille atilla sagi agoy gigin bare aya galla ken go sanumpune nanya yu khase ya galla ken qinte ya gabane yintille mu nyeri yana sengenga kungo komi simi de mo me ya go hilli way na kara do ya galla ken siganga kankambaranga kambumbu ndemo koy gigin bare mo me yon kolan nen tuguna ne koy awnu men nyongola mo me gijime ken dondolindemo kane koy nyogo men jingo mo me som patum pilli dare koy nangumbon so men mo me nugumbote ngundemo koy gumbo tugu bunne mo me ko ngal nyambure alla ga tibugo abuga suwadi bismillah قل يا رسول الله يمكن ننجي ما من أجر أمان يجلي مسو مسويا جيوان كنيا أنا قرآن كيان دينا وما أنا وانجم هالمين ميا المتكلفين نانتي نيندو جاكو يا ندي نيندو جاكو يا نكوجو كواغا كنوا جانكين لا قدروا ما تاكو أيدي كم بتيجا همين كيندا نكينيا كل وما مسو منداغيكا إن هو قرآن ميا ما كان دواجن نيني أو تغهم سرين الجنة أو تغهم سوء العالم كل ما سوى الله قرآن لبيس قنما لبيس واجب بسم الله نباه والله ما كان كما غير قرآن أخبار دو هرنا وجهل ندي تغني أهورناتو دونا ديري أهورناتو لا غرا أيوني من واكو يندي قرآن هو كادي أسور نتوي ولكن يقول ولا تعلمن نبأه بعد حين بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم تنزيل الكتاب سورة مكان سورة من ما كان تقول يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم كن مدينة سورة كن مدينة آية الله أتغيوني سورة الغرف ونأكل لكنا بس كوادي لهم غرف من فوقها غرف جسربي غنيا مندان الله كيتنتو إتغهونندي أنك سورة قرأ aw gilli sura nu be alla faringa ni qarna wurusu konkon kane ke sura na yugoy sura sajda na yugoy tabaraka na yugoy bani israila kunna yugoy bismillah تنزيل الكتاب يا قرآن كتاب ينقلنا من الله الله تؤجر الله يا الله بيغن نندانا أغني جون نندانا الله فارم ما كتي ينقلن دي مكانكو سوبه جنگا تقني كرتي أي ينك بك الله يا لكن إيه حارسنا بسم الله إنا كتمنا أنزلنا الكتاب هذا قرآن كتاب ينقلني قد أنجم مولى منيا بالحق تبتوني فاعبد الله أن الله باننا مخلصا الدين أن بتي ينقرني الله دغني كيف كوني كود الله فاري غاورو كوي أو يمتون إبليس الله دا ناس تخمرني ما غنتكم خلاص دو التي عندك تنقو كباني غانغاو تنقو ناندا بالمناسبة كبرنا محرميني كبرنا الله بتو أنا بينا وتخلصينا خلاصي خلاصي الله اللي هو كم باني أنا مرة من مغا الإخلاص إخلاص أم تنسو أنا كم غني أنا دونان هانكتنا أنا لغران هانكتنا anga ho nya Dimandi batiya khairinniya asuna Allah jatin sauda su ma ya tantana saura ma ya tomande saura ma ya tango saura ma ya dama saura anya Allah jatin saura an gama honya Allah jatin saura an ta to ferri be gabani aka mangama to anda ba amma bodo anda to anda yimiya ga natuwa silamin an kuyenga kempe duna kalle ana manita kini aganda tuanda natuwa agama tuanda ga khasara dunya wal akhirah am bono an tanbini dunari la garafani ganga na hunya Allah jatin sauda aka mangara tuanda an tawba kambara jana agama tuanda yimiga an gara himbe sauda kenta mugune de wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun umma kontoki daman pindo tambon pindo na gace bugundi abuwan ka warani Allah to na medema ona medema medema ngo ho ngana Allah sauda aw anduna surono aw Allah rasulono ko mun na ke famu ina ke dabare an han koren mosru ana waran gotini tango tawnu tisarun bisre ngala amatu inda amma ni Allah ra ana Allah anda simni hinga yimi anda simni hinga yimi ange manya kenna tubaw ho yo ko ni munda ka hana ma nga akenga matu an ka hana ma ho yo munda ka hana ma o suro ho wan ki su kerin nga na ho wan kinanga aga nyam be da kana tan ho wanya akenga mi kallentu angena ma kallen bonondi taslega da ho yanda akufa anna tuwada miti basiya kinya mundama ga gamanya ga kinga na digangi ngasu an kana manya Allah da fa Abdullah mukhlisan lahu din bismillah ala na'amtu lillahi din din ambatiyin alla ya dangani dangani din khalas din la yastahiquhu ghayruhu qa man ashraka bi ghayri fa adahu wa shirkahu an anda ni kida irho wanda kafani nga an ni kirho kahu tiwa atoqama ige bugel agaro himbe ana kenyanda ana aghna shuraka ti kan karinta kapalle mansuya an no kame yugo ka honni beso tinin galle di galle to kono ngalla tigi ay iyan karinta kapalle mansuya an niro himbe kahu iri galle to ko kema ko ana ma aro nyanda ruban الدين الخالص لله angara yi ke gara yi gabani ho il ho ibda tango kallan ka umnu falillahi al'izzatu jami'a bismillah walladhina yamubinu agara kumbatu billi alla tanai na kunya besanga makango motini onta obati honu ubati ho sabu dangani maganda ino tintonni kata Allah ta'ala tinto mo srenga kani digamu ada Allah ta'ala Allah kidini ilo me nagandini islam naga hodi ikunga iga islam sogini mokenni Allah wono Allah tano yimbe wono yimbe tano onda kar o wundi non ta wundi Allah ti bas ndari lagara kota kike wono o kani digamu onti batunu maganta nati la ilaha illa Allah yoji ay o ku batunu ino tin do Allah so su gana tanda yo anmi batunu yo malika batunu yo wali batunu tawi do Allah am kemme ko ni kenda kumbe gani Allah ko musurunga de killa makan yitte kutte makan ko ngala yitte kutu ni al ajram wal ajsad al jamaliyya himbe no kan tengani nyonkin tidi wa har nyonkin ma Al-ibada lillah kuma ganka unna Allah ba ne yada aw billi samminga wal mangin sagon konni ona gidgami koni Allah kumunda Allah kumubinu iga kani Allah kumunga anna do kanu yendo batuye kunta banane فرق بين العبادة والمحبة أوي قانون الله سابدا أدو نابتنو الله سابدا ينبانا يقول الله كمكو ناودو أن بنو كيفار نو ملكا نو ولنو إقانينيا إن تقني إن تبتني كماني سيري غتيري باتو كماني كبلا كيدغا نو كوني كينيا غسلين غديني قرنا كنتا كوني كنتا بسم الله إن الله الله تعالى لا يهدي من أنت يمن كندنا كن يمن غارانتي غني كنا كسرين اللي غني أنت كن كندنا أنت الله تنبتو أن يفسرين اللي أما أنت أنت أنغرجع بسم الله أراد الله الله تعالى قلنا لا مورن ولدا إلى للمتغتي قم يقرأ قم اتخذ الرحمن ولدا الله قلنا يقرأ كلا مورد لا اصطفى ما أنه سبحانه يشاء أغركين قانو يلي كونغا أغركين تغا نكيني رمينا أو ناني يكون متي ملك نون الله رنيا ناني يهوديا متي وزير ni Allah remenga nani nasara mati isa ni Allah remenga lempi ga lay gallada atta ko hobi gallada ani ani ay meti ni kelli gere menga nani kuma ko kempiti Allah Allah lamuri bismillah subhanahu wa sallam Allah bakallim bi maga والله akinni nyani tunganga ayani tungabaninga ayani tagawum sunna kindananga ahin chani nyani atagandi kamununga adomunyinga titunga akin nyaw kiyellonni uronnonni awakiyen kamma ana kiyen awakiyen qai awayilla naronni uron kamma anda himbiru himbi kamma waqti kibi amani ni kinnan gilabaninga akin yani kiyen qajandananga ado qaso kiyen do qaso iswo wuruni wuranga katabriya ken kuntinga yimi ma ala نعم على نعم توني على نعم توني هو الله تعالى ayani nindananga ayani khafran ninga anga tamu sikida bate awanni anga sagedan palli aw ya hinam ma akinya to ni kenga خلقكم كبرنا كي الله أكن ينعم كنتك بكنيونكيا ينكباني ثم جعل زوجا قوي أسبوع يباني كم بالي نيونكي كتغيم بالي كتانكم بالغري أرى نيونكي كي يقين تغا بك أيمدي يغرم فلان تغي بك يغندي أنزل لكم الله ينقني أنكم دغني ثمانية من الأنعام جلي كاره اللمما ثمانية أزواج والنون السجي أنزل نا ينقندي لا ينقندي خمو سوغو نيغوندا يغاري هيلو جاغي نيغوندا يغاري نغاتو نيغومي نيغوندا يغاري توم نا نيغوندا يغاري سيبو الله ني ينقندي ني كينا غاي mana no hiliwai mana bane ni iyu hanabi ya hanabi gari munyendi abu kamunyari nalido adama batini kine kini mana bane ay igo bernet himbe jinye jike bakamina kodo kamuna kini mana bane ibla honati ibu arjanna na li wonnati ay adi domindo ya Dem balle ori ni kama gati wa anzalna alhadida kibla kemi yo ko ni ken qad nadi o ha o adama rinde ar taga nyokulli di bate bakka kamun koy wuluma on kampa koy tani koy qasade bismillah yakhluqukum Allah an kun taga tagana aga manu nogondi awa an kundu aga dabanuku awa tagandi tagandi halle na joppa maninga koy jonkinte cien kunturu akala bismillah fi dhulumatin bitunni fi dhulumatin bitunni thalasin bitusiki nogon bite lenkan bite hallankon bite lemme ko bitu sikia ko sabura kore na magari a nyogo nyogo na bugi mogondi o bite allati yiri fi zulma salas ara kon ko fi qararin maki an na ku hay kama ko gore Allah watu de Allah na himbe ko mo be ngayin kinin bismillah zalikum agadan kun nyangundana kiyaton ta Allah angum himbe ga buju bani na dabanu ku kina gai na gatta ga ala dabanu ku manun nogondi kiyaton Allah rabbukum ayana suqor ni tini manga gilago man nogondi maga wurni aga noru kutien nogondi lahul mulku marani timmanten na ke Allah yada la ilaha kebirenga tungu batu tunganta maganta ki ki nyamundana ki ki nyamundana Ibrahim be ganta ki nyana kenda ga sumbana kumugan ka gondi Allah tagandi gan ka gondi aso Allah marandindi an kundo kensu ku nyamundana nya ton Allah murabbikum Allah له الملك التام الله كيف لا اله الا هو بسم الله كبير قموني هل سيدوا لنا بكا كبتي مغا انك تنبت من قمو عاصو الله كم امره اتغو بسم الله قل لي انكم ان كافروا قرات الله تعالى الله كارنتني بكا انكم مغني اغبتي انت هربان سرم الله ده أكو هربان تورن الله لا يرضى الكفر الله تعالى مدني كافر أمنا كمنا لي حرجان دا الله مرنا كاهريا كاهرا وكنتا أدوغانينا وإن تشكروا بالله أن كوفني ننتوني الله دمني كينيا هذا يعني كبر هنو كم قال أن السالكتين كينيا الله kanga dabbara kebenga kinga butundi kanga kata dumini ayana ndumani ngam ngara palle ko yimma ay mianya sabu ngara palle ko yi akendo tunga ndaba Allah da sagonya na anyina anta kutana anyina alunga da ko mebe ni sagonya kinga nyana anantuba ala kanu idan ke kome bana kada aniki Allah kuta anga kuta na anti benta ni abba gun sawa ke suna da tiriya ti taga honta ko yike ho honta ko yike to kelle na ke o kendi ami bangani mo sir mo sir mo sir mo sir mata honun kute angara ho kuta asawo yananya yo kebilenga kuta na ma Allah kuta magalunga imarani kuta lakin difference nga odo Allah na gayre o kutunsu angaro kuta o sawu hanno kuta o suwa munda anna to kalenga kenya loda kenya loda ga ke kuta ndana ma kuta hina ma yimi yagra Allah murani kuta. Ko himme gara sagonya ka amma nya tan wa ko de an go ton ta ko dan to ko bene ay alunga yimna da kan ni sagonya kebla ma lugundo sago ana ba ani ada wa ma tashauna illa in sha Allah. Bismillah. Wala taziru waziratun kebla nyonki junubu wutun nan ta wutun nini wizra ukhra mi tana junubu ngale an kel dal ki ngel like ay la ko mun on be sul ligini likke sirigume likke budugume summa samda unyana karina ke wutu tamu kanyo ne qatana tiki kuni diga mbani kanyo ne mo alla ko mun la gara alla ko mundi nan dango junugu likke wutu bi ko like ne kuni sebani serebe ga na tanda ngan an sagonya ngan junugu mutu la gara ke ko like ya baki aye menu nyanka na koni kendi ga ko nanuda ngasire ga danda mu'mina nu alla dume no gonde kanjo ne mukinniya alla ganda dume ina sirebe kanjo ne lon islam nundi do kinya e kiyo ko ni ken kamo nakamo ti alla ti serenda sai likewti e kanjo no likewti ko no sebani dabal har serega nda tanda an sagonya ngewan kan dello ni ak wanda garin kan yalli aken kamanan taqemu walli kundi an ngatuwa yalli an ke mo nyana kunu da ngatuwa an ko ina waran sondo mindi na tahan sondo mindi kanjon de mu alla ko mun da lagara alla ko mun gondi kan qaida nganta mu kun kamanu ngata an sagonya ga an sagonya la da ke mu kiya parce que mu'mina won kebe ya adu jukudo golle mi gani kentu kemmo ko da sere mu'mina no lagara kanjon de ngida islam nun da himinu gara alla kuta alla wudu ngida do kanjon de nyana serudi alla ga duwe na himbe no kanjon de li war jagandi kenta gili bismillah. Summa marji'ukum kem balle aga sabe dingiranga aw kata kamanga ana ga khibari tihonga angungani kem golline Allah ta'ala tuwana nye sunna no hunzu ko mandin asu kimya sahandana qalbi walaha kinsu ni komini antar ho saha alla ga himbi wurdan kamanna nya antar ho saha an gollen ka hatindi himbi sahanden ga antar nan qasulu mahfuz ko sahanden ta kendi alla ga himbi alla ra kusunya himbi sawuda ay mana. Bismillah. إذا مس الإنسان ضر اللي تورغندن مني أواسرننا دعا ربه أنا اللغر قاسنا تيني كمانا أنا يساغاني كتي كمانا ثم أدكم بالي أكما أغتنغن غنداكم نعمة نعمة يا نقطة كي منه اللي تنغاهم نسيا نسيا ما أنا قصدرهم تغنون كان أغني الله قلي يدعو أو كين سابدا من إليه نسيا ما أنا قصدرهم تغنون كان يدعو إليه أغني الله قلي كتكنا من قبل وكان وجعل أندادا كما سوى أنا تلاقي أنا كبلمنيا الله دغني ليضل nda kilo kilo kianya kinyi na to an mi watu tiki tiki anda Allah ya ta o ke kama so bismillah liyudilla ko samura ina samu baka Allah ta'ala killina an watu ni kamanin dangani an kenna an du daga munni tam bisrin Allah ma ucinni ani ne man ucinna on sabona akala tike kamaninga an gemo billi yimbe dun konunga kibla ko yada e An ganda sagun kita an ganda wara qosendi anna Allah nyaga anna sagi kata Allah aw ayabani ndi atagunte asiginte asagunte ana Allah nyaga Allah ganda sagun kini bani ana sagi an ngotni awche ama Allah khirina aw ayabani ka an lam yad'una ila durrin massahu an ngotna awche tora ma ka tahina ga dugu qilli kim masro ana tlagari ana hotana ka hoya ogra tora be grindi an do ku konni garde an hotana kon tikinya e kin kamane akada ti aran ke sirin Allah ani du da mun ni tay ucinani ucinani wanda ko mekita anna Allah karim gonsuri ala kembi hubre galla gannan sagun kinanga ma mu wallahi de asagunya anna qosen to bismillah aman huwa amman aman yalli yemmbe huwa kin yemme qanitun kin ani sikana tibbati no ni gabenga ana wuron bagati gabunne sujuda na gani walla sikana gani aga kanna lagare awo gigini ikaman pinnainga yalli ke kama ke do seremba na himbe aganta ago ke taynendi aganda sigi wurondi anta siki alla da akurtu kurduna alla kutay alla qosenya alla dungonum pimboronde akam del talagaray anda aljanna gigini el kumbana kuntaban bismillah qul ya rasulullah angin nanti yalli yemun nanyurwa kunga watu aw yemu benu kunganta nyuro la kukantaban ke watu kentatu intanyuro de tuwana ndo tuimbali kuntanyuro de intanyuro Allah bare sallallahu alaihi wasallam ati man ahabba an yuhawwina Allah alayhi alwuqufa yawm alqiyamah falyarahu Allah fi dhulumat al-layl disrebe angawa munda Allah nan nuyi nyanda lagara kotan sikindi ta kama nan toki du koyni Allah bitendi sirbi gande ya munda Allah nan lagara kotan sigin nyundida akama nan toki du koyni Allah bitendi wurondi annangiri angaro kebe dabarni Allah jadin sabuda salli Allah hin konni anna dabari kin tanan du koy Allah bitendi gollu be galli alla ram osri ken golle be go dumini wa in qalla ara kan dallo habbu la amal ila allah hadi wa ma wa in qalla ko tasu arkan hilli alli alla ra dina srebe in patinga la wase ko dabe mu kanu ara kasalli ngillo koy qaso nan take me na qari angara himmi ke muso nganda de ngake ara kan go hilli hilli be ara sigindi kinelli alla dina khalligi ibrahima an haqqi wasigindi hari arkan hilli dosu ango himbe kappa ken ka hay ko tanu annanya tumui ko tanu annanya tamui ko tanu annanya segui nga hillo ke koni a qoto qoto no ken koni nyana kiyali alla da o sikki hi khore alla la tiga alla difa afarenda tiga yalli srebi ga sikki wurondi wuron paqatunundi aw salli aw kanna lagare aw arjanna gigini srebi ga ndakenya yalli kunna ban hara ka sugande islami qille makni aro kahir lakin difference non apo srebi go sikki wurondi Takengo kenda awadu bani ki bakamiri mo siru mo siru mo siru arno gumda sawa bismillah إنما يتذكر وللباب أن ما حقر سردون قونو كنيا واجني تي قرآن دعام كيا عند تالين كوكو إن مثال نمكن حقر قوم أنا كنيا نهنا كنيا واجني تاي ورنسي كان لا ورنسي كان بالين تبانا دي توانا رو تيم بالين تبانا دي مو كان لا غير إنت كان لا غير أنت بانا أرجعنا جيني إنت جيني أنت بانا دي كبرنا إن من أم فكرنا كتير تماني Allah ko ngin tabana kan kasreni ida ken ko tan ni ngani men haisa bismillah ya rasulullah ya nanti ya ankum kum binu iga tumunni akila ngani ti qara Allah kan nendu mandi lillazina حسنة للذين أي حسنة كين مبتدأ مؤخر أحسن كين خبر مقدم لم كين جار الذين صلتنا حسنة أرجنا كاسرم للذين يمون دغني إغرا كل سرني في هذه الدنيا كدنادي خلاص Allah qonna honu kun kunta bana tay ko tengani mi akhire ma kibla himbe nu konni ga nei gara surundi dunari ni kibla arjanna kasre mo kunda bismillah kibla agana tuqa Allah ta'ala muni ayuban tenni de fatuhajiru kibla nga angan ta hesini Allah binga no kube no ngarabe ago surna ma no kube annan diga Allah muni ban tenni إنما يوفى الصابرون أنما الله صبر من يتمنني إبراجما ناي كروسين دين تالي كما كو باتيري هنا ما غندا صبري صبري إبراجي أنت كنتني أنا وصل بانيا وزر تامي تانيري كميري كم بانداي كن كوتني مي آية دا قرآن صبري إبراجي أنت كنتني إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب iwa timmanten kinni ya na kenche maga nani ke baraje ni ke haqqi ay ken tare ura ken difference nga sabari en garo baje kutun maga ndaba la gara kota iwa kenche ndi hon sigindi ni sallanunda sadaqandanunda hijanunda besu qallemo kenche ni imbe wo kapam maga aw kapam maga ngabalaw ndun konu la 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 ina gujini kama barajin koni ma agara la hiyan dongara nata hari duna di oy mega nyana balaw dun konu ya sawuni aw diga mundi ashaddukum bala'an al anbiya fal awliya fal amsal fal amsal himbe balongan qora himbe annabi mun bolo kendi walnu kindi sere siru ko sere siru balaw mo hinu hillik ñana alla ko menga o kin alla ko mumradna hana hana awan qur'an din najru subugan alla dun ko nunta ho mun da himbe an ko to kin ahillandi ginubu gantanga awan segendini nan kinyan no ku na hokkinanga ambati en takina ho takina kiya sabun alla dun kunu ngamunda taluzzu lil alam muz anta musqami bul farz at alla ndangi nokune dikinga kinga tayirani nga ati kenya lingira basangi nyanka wana hinga ko ho ndinga ati alla genta lingira wadasu dan kin no qana ngadi ati alla kinya lingira kin ken da me ngira ken mo sunu mo basa angi ngina nyani ngi Ne sugara balaw kita dunari an patenga an naburenga an hoho an gara wala alla kama ayanda ko alla tiwa haraw ahimbe kena ga dunari alla muso be go kini ko mu anda kan be dunari arawa kinanga ya sabura duna ma muso baga alla ma aga hu nyane kananda dunari awa min nyane konnenda awa an kunu sahanga awa kinni konnenga aw islamin kunu naburenga aw kahirin kunu awa an kunu hanganga aw kahirin kunu honsu yudenga difference mo mina lagara dura ko ngana serenkita atogo Allah Allah ganda ho kinanga dunari ken sawura ken bita suide ay lagara karawa gujinan kam man tarikh ente بسم الله قل يا رسول الله يا ننجين إني أنجم من يا إنجي يا مريم عبد الله أن الله تعالى باننا دينا قرآننا غنينا الله دغني إنجي يا مريم نندين يا أول المسلمين كي يوم تسلم هنانا إذا كيا كينغرا كي يوم تسلم هنانا رسول الله أن نديرني جي مولامي جو كنا ندين كما ربي ندين كما كوتا وكنا كوتا ينغان قديا ين قورنني قل أموت ندغني الله تعالى جنا كنيا باننا دينا نقره يا الله دغني أنكم مكان كوكانهم بتو آذر كن كانوا من الله تني دمي غادي كدي غونغوندي ikingena kyanya wingena kyanya kura himbe ga nabunga gara kinga tigi gara kenya andokom to Allah dungi dal kini gongonde aro guhunde bismillah ya rasulullah inna tilangani kasara ndon koni ni yemunye iga kasara imiya lagara kota amhara nyimme kita i kasara i dungonunga sigin godanga kinya khasirunga amhara nyimme kita kom be ga tagana aljanna di hurul ayn binu gawanda ammi kita haranyi mi yaqub binu ya islami yo arjanna ammi kita wal khas kan kasara mangante amma duna qalle la gara adiga kahuma mi manda la gara kita ho mabuna arban makan kunyutinu muhammadu anda ke manna ngarai antan pabanu kille payni adan kisma kille adan serun kille annan digaru ken kille batte kindi ko ayenu yanka alla faren tana awa kaba kutayinga alla faren woni ken tankanten antikin alla sunnani annabi nyum do qifar na jamuni keni sunnani ki akida mukanna ngana alla kuda ko ta yangan katayya ikunga na kanu kenno ko ko an sa wono kenni ngo golle be nyana ngo bate be nyana ngana alla jatin sabura ida kinya kinda tinna kinya o ko an ka kinya na wa makamo kibla kumunan kanu alla kutenga in kanu khalas yambalaw ti khalas ye kutenga wa yigana de an na golle be nyaga so alla rariga anda serun tonya abaka mun ni lagara goda abaka maraji gadi de Anda nyima na ni sorun tambo manime i junubu kapa ma de ya zawra anna kuten togono ken koni mutlaqan anna ya maren dabari maren dabari kiyam kiyani kiskile bismillah ala adina am tawnyani zalika kebe ayga konna amman mekita amman dun kunun kita lagara kota huwa kete tigi ala khusran kiyani kasaranga abangandingani lahum lahum ulalun adi bippe mo kafirin ndangani ikamundi kengani yimbe bippenga aro bippetana kengo iwuranni ati yimbe kidan kemmo be hayga kana nandi yimbe ngamure awan kamma anmi wa naganindi ati ke kono mo de alla ni ko mum kanundini yimbe ngati ke kono mo yayi kenda kanda yimbe ngana taga ngana kamo nandi angon no ko be asu yimbe ko seren kandin kiya sabun alla wa konni kundu nan kandi yimbe ngakul ya ibadi yankum fattaquni kharaga mawti ngande akani ngande adi yemmu benu insani butta'uta igari dullatun ni borinunga ini batunu ati kun yemmu ga jongoy kata Allah ta'ala nyaali yemmu kun dangani ibadi ya rasulullah inkum nyaalini wala kunni yemmu nyi iga muguni diga minga iwo bati batini a hosirenga أولئك واتكم ما تسرون قال يما الله تعالى غركم كنا كما تسرون كتبتي وان حقران توما يا خرن سرني كنيا غالندي اي وبتني احسنه ارات من الوصل المبالغ وهو سر سر سربتن كبرنا اغما كنيا كندي اما تيغيوا ما خبره مو الله ديغا مونديا اي اورتيغا iwo qur'ana taringana iwo qur'ana tana taringana himmende qur'ana ina kinyanya iwo qur'ana taringana iwo alla farindiga mun taringana himmende muhkam hukitintenga iwo kengollini himmende mutashabihunga iwo ken tokono iwa hinkini alla iwotini ottu wondi ta suka montenga alla digame ada faren digame aso muhkam ngadi mutashabih ngadi nasikh ngadi mansukh ngadi huwa di kingi muteni agollina huwa di negam di kinya muteni o saqaiti da ko ka onta mugotay huwa di ken kitengri o akarna huwa di ara kitengri ndi on ko wana golli o kebren himmin go aya ga bunni kemogodi كيني فيتبعون أحسنه الله ناسكو أفارين ناسكو كيم ياون نانكاتا كينيانا الله يغرا كونيا تيغا نانتي كون كمانو الله دا كونيا كاندا كون كمانو كونيا حقرا سري دونغونيا وكبرنا an pakarenga makinye kendi an to awo makinye kendi agara kenya serebe nuda kebirenga toki do kumbate ila muhkamtu na mutashabihuntu na nasikhuntu na mansukhuntu na kuyanga na tikeni kiai angi ngonin tatu kebirenga allati allari ma'ankudu ti yani hakre sire gumma idi ya kanda e agaman ginya kem pakare sire gumi angana tokido kumbati ango kandene de be suran tanyana hakare sire gumi be suran tan nasikhun na mansukhun tunu na muhkam na mutashabihun kebirenga kun kandan tenyini ya karen sire ni minu garatu kebirenga sire nya gane tukunye on ya gane tukunye Qur'an mo ho ya yam gondi ara ho su ya yam bangandi amanya be suda anna kite mo Qur'an di aro Allah farendi gamendi ama kinya be suda Kundura serunga di alla kun kri idi kanda ade kri hakere sirogun kebirenga kun digan kanu i gollu an tokin dokenga indati ona nya ina to na togono ona togono donc aya banen la ko la gilli wa serebe gamanya kenga angen gati kebirenga an mutashabihu aw anga ya gabuni an muhakam ya gabuni ni an nasu ndo mansukhun ya gabuni an ga hita sereya a tiken kamane ono du mo tiken ade no du mo tiken man allati kunta kintu illa ar-rasikhuna fil ilm min tanga sabay to agoni ati kunya na kinya gato ken kamane ka mo na jangoni fora kona ndangi anyimina nyimi hay inde yan takego ken bismillah yalli yemmin bine yangan qadan senga wajibi kin yimme kamma alla gati o jahannaba hakka yalli sirebe takego ken yalli ange mawlami alla yemmin bugundini finnar yimbeni na kisindiwa yemme bi alla gati aw jahannaba hakkanundi ange alla ken bugundi yani kenta kandene de alla ko mo qatante anta nyimine mo ko de lakin alladhina qayyamu binu kunga mogotu awanan kan alla yi lahum ghurafun kebrenga sankan so ngokundangani sankan so tanwa ken kamunni ataga tagandenni wala laqo ngurunu ayitundo akompungure ken alla nyinanyai ara nyina alla nda sogindini i nyinanga de ken brakebi agara yimbe dun konun ko ati digamen lagaru mani ati lahum min fawqihim ghulal min an-nar wa min tahtihim ghulal adi yimbe bihintemo iwre ab bihintemo kamundi wa bil munasaba ken himbe go gemmi agara ko musuru ko hana koni ara kun ko hana kallen koni lahum ghurafun min fawqiha ghurafun بسم الله ألم ترى يا لانج ما هي نجى الله تعالى أيوة أرجي ينقني بكا تقولني أرجي كروني فنتي دينغرانوني أيوة منيني كم فلي أنا صوهم بوني تكنجيا كنونو غومي صويني كم فلي صوه كي أنا نيوغو نيوغو أنا قوسا غرانغري أقلغو هلي أنا نيوغو سينا ونتمنا ثم يجعله كم فلي ألا نتلنا قصو قصو يا لذكرى أدواج نقودو كوكومبوني أكرسون دغني كامل مغو aga sayni ngeni mogobe aga funtindi ni mogobe kallago en palle aga kawana nan kuse mogobe hakrante amuni gabe tunu ken alla lani yeni araban na won bismillah ngati yemme be alla gara gidi men nyubanni islama on dangani aga kandi ke yemme aga noro magani dilli kamanga diga men bane koni men takinga yalli kendo sirembana alla gara sirbe sunnume liiri amma katarno islama gundi anta noro kamma kumbana ay kunta ban iji alla fare wantudni noro nga naro sundumendi aw hesini aw yurubeni iti alla fare kenta mo jeni mani atanga wali ken kamane aw sagene kata duma en kanga aw la tono gilli marasa en kanga awi mo sorondini kallenda gilli kallenga bari alla ra noro ginanga alla ra nyon noro gumi a o ya ganta anga ko man sage bakka dunai kata lagarai O ya genda yi an ko kuma na mo surondi kallenda kalleli yenkane har banu makina por eh himbe gara ko da kenya suto tin noro ngana sondo mendi aw yurubeni aw heseni itiken ta ko jeni mani Allah bare atanga walla kamane walla tono dunai aw sagini kata lagara kaga awi mo so ni kallenda kallenya kayn kan kiya to ni tin noro ma kiya ni Allah ra noro kina bismillah فويل الله تعالى بونيو للقاسية قلوبهم صندون كانت دونغون دغني من ذكر himbe الله sondu menga kawa baka Allah hin konni diga yimmaga ulaika adku sondon kanto ko sammini e samda bangantinni serebe sondu menga kawa baka Allah hin konni Allah tuba Allah tibone wanda bone wanda الله sondu me tasri kawana baka Allah hin konni maga بسم الله الله يا الله تعالى نزل نزل أيان ينقني أحسن الحديث دعامين سوه سرين في من القرآن كتابا عندي كني كتاب يا متشابها كتابك أنور هون من قبل جناغون سوني مغندي كبار دي كون مغندي مثانيا وعد دعامين سوه هلو هلو عندهم غونغوندينيا أو نينان كني عند دوناكو أو لاغرا كوني عند يمبنكو أو أرجانا كوني عند كوتانكو أو باتانكو كوني عند هدان كو أو هورندن كوني مثانيا مثانيا بسم الله شعر جلود الذين يم باتو نيوكني منه gille qur'ana inda gongonden ko iwakkanna mi hatenga nyoki يخشون ko nga ربهم kanna ikamanga ثم kem balle تلين hatungo جلودهم mogo mogono bira kebe inda aljanna koko na munyo non kewaren ko na hus awa awa idigara siren ko i hatungo mogo mogoni kamma wa qulubuhum kem batinga isondomunga على ذكر kemo الله mirini kata allah hin konnenga ذلك ati ke kitabe هدى الله ke ana allah hakkandainga يهدي من allah o yimmen kandana ti kandainga agara kanukenna ومن ga yimme me يضلل الله allah ga ken tundini فما من هاد kebirenga ngalla nanda kin kamandangandi allah garan tundi kono ngalli seresu allah do tundi أفمن o ke modi kin qur'an ma kutonga allah mi gara ma kuto mo be mutashabih مثاني allah ko masrunga namu mo kini kuma kutonga kanundinga nakoni ina kanu miga nyoki medi kolinga nakoni i hatina bugo medi ina mogo mogo ina waji tay ina nahetay bismillah أفمن ngeti yemmembe يتقي su'al azab سوء العذاب agari du aga tangi yangan kata en pobrenga بوجهه ti jatinga يوم sigen القيامة kotanga parce que adamaren min ñaga laqingin an suhun fokotenga ha wa serebe yanne kamne awa langara koda ila kamane ñaga laqingara yimbe ken wurna an suqoni wadi ken kamanen do seren bana serebe aga tongondi aga muru arjanna kunna bana inda bana ana kuni makkan sura numi idgame balagan nuni wawidi al iktifa angana banen ko awase banen ko ni menta kin kami yo makkan sura nundi iza wara makkan sura nu i tafsirin tadi balagan nuni gabe ya wari mosir mosir wonni kira al iktifa angana banen ko ni banen ko ni menta kin بسم الله وقيل كي قوتا غينتي للظالمين تنيوندان ndangani يعني كافرين an kunna ntemi honga agani taksibuna ga ken gollini dunani karam sontemu kahira muso karatemu كذب الذين ati yammun bayga garangudu ikun kane harunga هم العذاب igati yangan kate intan anya kamo ati yangan kate illiya illi mo gobe ila yasuruna kingan tattulini soddo mendi ari ya mo gobe ima ki hakarama himbedi abudu kella kay فأذاقهم الله Allah ta'ala ri wa itemunni الخزي yangan kate ado yagunta kunga bil ngarinta kundi ad-dunya ken debengani والعذاب walla ara yangan katayenga kenyan koranta garan kudu yemmu ngani igo kendo emai garan kudu nyana ولقد ضربنا ogu talim bangani للناس ogu tunga bangani serundangani fi hada alquran ke qur'an nogonni من كل مثل gilli taliyo taliya ho gani migan ka qur'an ura su bangandi لعلهم awo sina terengandanu ma yatadhakkaruna ina waji قرآنا wonati siyanne wonati samba mira wonati sirimi awa anna gamundi wala su koni woni misali hadamare min gan hakta nay wala su koni ko sawura ina waji qur'anan ke kitabe ne karambonye عربيا arabon kannene غير ذي عوج ajugumunte hede ajugumunte he koni mogondi soni mogondi manandi mesoriyentati لعلهم wala kesunya aw sini yumatunna yidu tanga yumu to kahira kuma ضرب الله مثلا aywa hay Allah ta'ala bangandi aywa taliya رجلا awa yugo yugo hay ke taliya na maniya hilla kapana ar Allah bayana yeme i misalin wahide فيه شركاء ati yugo yugo kapalle magumo yugo ke jatindi متشاكسون a menu ka hundenga wadi i jukun sere hede kapalle magun juku serentidi be suten qalle i hamminta ko ke surera bonoye an yonkinda tampiye i hamminta kendi be sutani ke qalle na surondi ko baane kamangabe a ورجلا anda dalla sure qoydi anda ho wona hana kyotin diga bube kyotin diga suwa kyotin diga sogo kyotin diga jiwti sirbane be su qawti ike qalle na nyana timme yalli ken kamane warajulan ado yugubane سلاما aken qalasintengo رجل akinintengo yugubane ya ken anati kotabe diga bube agolleni kini diga suwa lenki lenki qalleni kini diga nyongo lenki lenki qalleni kini aywa هل يستويان ngeti o ku kom hilli nyorowa مثلا misali di la inta nyoro kebirenga komo komo yugubane akama nyugonga wa kebiren aya la yanteni aya golluna nahini nga ke komo yugobe kama nyugonga bingani anta la yana wuro anta la yana kiye a gollu ni mega anta kama nuna hana o kebira karage hay serebi gati alla bane aro serebi gati alla wono ka keka ma alla ndano kedo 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 kiyani anda ga woni de kebira nyako mo bane an kaman bane da Allah ya ngadi mo siri mo siri mo siri i min ko marar ni to ke famu mo siri wa ka o gelle aga soron na di karagi kawunte mun na bane anda kina ga le nya ga ka pan na kumbani aw kini ke nya ka pi na kumbani hala kini ke nya ka pi na ay kin na ko illa ya ngo ko do kin na ndano banda kin himbe ko ta me kin wot ni kin kalle bakani arun ke kalle min na nga nga tumani ni nga so ni nga na klai me ga ni imban anta bani ke maga anta bani na maga bismillah alhamdulillah tigay mu alla dangan bal awara aktharuhum adi makkan ko boga bunga la ya'lamun intatu hilla kapella garingan kebe imatu ade Innaka Eh, iki higa he mogo be sisa koni Muhammadu kalle kinya kempanga uganda hoko aw ke ma koni onda himbe ko aw ke pawa koni e kino gulli kinyen saw ona to kono anda karaw so lahiya anda karaw lahiya Allah di jabi Allah farakida innaka ta anke muhawlaminya innaka mayyitun amurni kara wa innahum ikun nyimmenga mayyitun ko karan ko kala summa eh anda karawo lahiyana an konni ngana karan ko to koyda kallen ko ni kin digin kana to lan palle dagen anda karawo lahiyana an ko to koyda hakaran tumma dum hina ni sagon kitin konni ni na kari la an ngari den yondi ni sagon nanya aha an ga ona kari wal ma anda kara an ko to koyda الميت نيايك السدة أسني كني أسو سلا سوق مردعني أسو تغن ميت غنيون كنا بوات كبا كرا كني ميت ميت كن هو كلندك ناسدة من يايك كوري ميت كني يمكن بغادي غري بسم الله summa ati kem balle innakum Innakum. ankim anku asu kallem balle yawma Sigan alqiyamati kodanna. takhtasimuna wa kibrin aw me kitini inda rabbikum aga kamani sadaqallahu alazim nasimo bosni yoda ne ya homo na na la khairin kini ne kusini yimbe ni alla ko musri no ya faran kana sri no ya qarlan sri no ya mi da waqsui na haqaru masa to awon sabatini qallim wori kusino tanga ni ngano samba khairi khairi kino diya nori warjaga nori ku no koy me khair ni kusino nori tanga kawon khairin kino ni kusina masibama faran formo jamani muroni na khair radi نجرب إرادي اللهم صل على محمد وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.